Afrika. Musi Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe, 14 ni ntwarisi eto, Lemba ni lusansu lweto lwa ndwengosolo lwa mianka makulu. Bula Mananga ngunza, dibundu dia kimbangi lusalusu yo bianka makulu. Mbongi yi ya mulala kwa tiya zimba dia mwinda tsema, ni yakokele ntwarisi 14. Miawila Matsoua mu Kongo, ni tata kinwani kia Kongo kusakana kwa Mbemba, kwa tambula mpeve yo. Kisina kia bankaka dibundu dia nsi eto, ni tata Nzungu, watambula yituka mpeve yo mu nkumbu ya Mfumu Matsoua mu kinlongo. Amicale ni timvuka tiele yirika Mfumu Matsoua kuna Mputu mu sungamana madiambu miri ha kati dia mundele na ndombi. Mpasi ziri monaka bandombi ha ntarisi ya bamindele ku nsi eto. Tata Matsoua ni kazietele kuna Mputu Amicale. Bidimbu bia mpila na ka mu mpila bina bia bingi. Ka bu tuyonzamane na bu tuvukaneka. Mu tomo singasa bunsungu kimuntu luwawanu, mu mvumbukulu nkulukulu ntomono. Bikana twena bikana. Ni mu dia dio, ndweti vana zimbote, kwe batata, kwe bamama, kwe bala. Mbote mbote zeno, eh? Nkumbu ya mizole kwambila tuveni. Kwe bo beri na nitu basabuka kamba. Kwe batiri nitu bana zopele. Kwambila, kwambila dieno. Yenge tuveni kwe mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu. Yenge, yenge kieno. Ingeta. Kiese kiakingi tutondele, bitini bilenze batata kimokisi, mu kutulubula, mu kutusonga mianka makulu midelakane. Matondo mamingi, kami ni buna. Beto tatambula nsambululu, tatambula lusansu lwa mbongi. Beto mbongi zibele, buna bubele bakulukulu beto ntete mundele, kizi katubumina, kizi ku mitoto mia beto. Mbongi zabâ. Miamiansoni ha mbongi miri yilamananga. Ndongokolo ni bo, mia kimpeve na mia kinsuni. Ha mbongi biri kwe mia zabilanga. Bo biri baka na luzabu lwa sansumuna, bonso lwa longesa, ha mbongi ni bo bena. Bakwe zonze, bo bakaka balomba na luzabu lwa vula bala. Ni bo mpe bakwe beni wa bakwe kwe. Ni hana batêle bu ti nti, nsimu mayela. Mayela mpe nsimu. Tuta landa, eh? Eta. Bungu dia nti mayela nsimu. Mio mita mu mokasana ega. Nge miasiriri nsimu. Zebi mio. Lumbu misamu mpila yina mikutulili. Nge mbo lemba mu yirika mio. Katu. Tala wele wuma bunzonzi bata sa wo. Nge tomono basungamana ntala ta kwe tala. Zebi bunzonzi ka bwasila baba makwela, bayirika kwa misamu mia makanda, kansi babansoni. Peleko tisalu tina tita sala muntu, nge wele tula hana ntiambe ta kwe sungamana ta kwe tala. Lumbu salu tiotio ntia tia katomana muntu, sala muntu, sala tio kani. Nge bana ka nta kusarira tio ko? Tia sala bungu tia waye mona wuma, bu biri ta tia sala. Bunzonzi bo bwa waye wa wuma, bwa waye landa wuma, bu biri ta bwa sa. Buna nge, ngo kwizi bâ mpe na mayela mo, na luzabu bungu nsimu wasiri. Ni hana bata têle bu ti nsimu mayela. Nsimu wasiri weka na mayela. Bungu bo balongesa muntu, mwana walembolo na nsimu. Kansi mpila kwa yi kumulongesela, kazaba kani ntima ko bungu kena na nsimu. Ka bu kena nsimu, mio bata kumulongesa, simbiri mio. Lumbu ni lumbu vutu mia kumuyula, bangula ka bangula mio, bungu nsimu yena nandi. Banguri buna bu kawila mio, na buna bu kamona mio. Beto, Twita tambulila mbongi. Zimba ta twele ku lusalusu. Wo bena nkwa musu, nkaka musu, twele ku zimba. Kâ mu lusansu lweto lwa sansumuna kinlongo kimpeve kieto, tata ti tabeyeno wa mbongi. A mbongi mayela, meso ma nkutu tia yika na yika. A mbongi ka baka muntu mosi ko bâ na mayela. Ni hana batêle bo ti mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga, ka bo bako bakwe seke mpola. Nganga, ni bo bena mayela. Batata ti ba docteur, ba maître, bo kwa bwabwansoni. Bo ni banganga. Bena mayela, bena luzabu. Ni bana be banganga. Balenda yirika misamu mitomena bantu. Nsangu batama kututêla, beto tusolele mbongi. Bungu me, mfumu mbongi nzena butieleka. Kaka nzena na mayela mamansoni ko. Beno luvukane ka ba me mfumu mbongi nze. Mais beno luvukane babansoni ka ni luyôkela mayela ko. Ka ni luyôkela mvula ko. Ka ni luyôkela ka ntia bitezo ka bitezo, na mikayulu ko. Kâ me tio tidimbu kwa tiena. Ha kati nani bungu beto ti tamana bâ bamfumu na bamfumu za mbongi. Mbongi yo bo yibâ. Ka yisingana ko. Meno mukayulu wena, wunzena mfumu mbongi, ni mena nze kabwana bo babansoni, batama kwiza na bidimbu na bidimbu, bitezo na bitezo, mikayulu na mikayulu bia kama kulu. Ni beno nta bia bwana. Ni meno nze kasonga mikayulu na mikayulu bia bidimbu na bidimbu biobio, ka bo bieka sansukila, ka bo bieka sila mavanga. Muntu nkombo wulanda mu kwenda ma fitu. Ni sungamana wukasungamanaka. Beto kampe tuvutulu baka ntwarisi yeto ya kimpeve. Yi batêle ti nkumbu 14. Ka wena muntu ko. Buna neti musamu na musamu wuta kukakamasa, wuta kusaka bo babo, wuti sungamane. 14 ngana bo kata, ta mvilukulu. Kani, musamu wu meno bika mfuti kwa bika, viluka mfuti viluka. A musamu wo kani, mukanda mutona ha kati dia bantu misamu mibwiri. Kani ambe luzolo lwa bantu, mfuti zolo bantu ngatu twenile wo salasani. Ambe kani kata bantu, kani tufweti bâ na bantu. Bungu tati sungamana, titantu kwa tabâ kati diani. Me timono kwani meno kaka kwa. Kani ambe kata bantu, bantu sali bena kata mbongi, bantu bizi. Ni hana, mu 14 bu tata tia kani, me titantu tini. Nzo me meka kwani bako bia mse meka kani. Mbe kata bantu. Nge beni na nge beni, sungamane. Yo ni nsansa yiziri 14, bonso ntwarisi eto. Mboko bu tokene bubu, mu kwe sansumuna mu kwe banguri. Me mvilukulu bo ni ta ya bakurila. Luzolo lwa bantu me bo nta lwa bakurila. Kata bantu me bo nta lwa bakurila. Ni mokasana tukwe mokasane. Wo nzabiri meno ndambu, yandi mwa wingi kazebi vutulu yika, ni hana batêle ti mayela meso ma nkutu tia yika na yika. Kata mana kwenda ku lusambulu. Muntu bumosi kwa tokolaka, wena yandi kwa zonzaka, luka, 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 lumanisa, amen, amen, lwele kari kwe. Mu mia mibele nani mene ka nsila mia bangula ku nsila dukisa. Bo yandi bu kabele zonzaka meno tima, ka bona bo bele saka, nga bele me pe na songela ngatu luzabu lwabâ. Kona kwa zonza ko. Mio mona mbwa, ya sukina ku mutima. Ka ku sambila betukiri. Peleko yandi bu kata zonza nge ni biyuvu ta kuti dia ku ntia ntima. Babingi bata kuti dia biyuvu. Ka bazonzela kani. Badukisila mazu kani. Batukengi minwa, weno kwa mini tamena. Mais malanda ntia ndombolo zolo, religion. Na tebo ngatila zaba. Ka nzololo religion ko, ka nzololo église ko. Bungu tamana sa religion, mio mini tameno ni miona. Ka kuna muntu yaya nako. Mabanza ma meno bena bansoni ni molo kwe sarili. Bidimbu na mikayulu mia meno bena bansoni, ni biabio ka mpele futisa. Kuyika andi ku katulani. Ah, ambo ka ngati nge kutomona bakula, kume bakula kwingi. Kuyika andi ku katulani. Ka ni kulengela buzengi ko. Mayela mena ku banduka ma banduka buko na wadukisa moko. Mfumu yeko bakatêle ti, ntwarisi ni bo katêle, nturi bundu ni bo katêle, mina mi katêle yandi ni mina kwa. Titaka nzonzi kati sasaka. Ka nzonzi katêki tia tibi kwa tibele. Peleko ti katêki tia tibote tibele. Kabaka se tio. Ka tiyôkele ni luzabu. Mu kumira bina nsatu na luzabu. Tiyokele luzabu. Bungu bu ba na luzabu kuyaya naku. Kuyaya sa ko. Kâ beto ti ta ma funa, ti tumpirika bumpamburi. Ni bio ta ma kutumwisa mpasi. Nguria muntu ba na luzabu, ka dingaka ko kati tumpirika. Ka dingaka ko kasa ko ti niando kwa yokele, wo ba na nguria luzabu. Bungu ba na nguria luzabu ka baka wa lunga ko. Ni ata bazonzela mbuta yo, mu lumputu katêle, kuna Mputu, ma docteur, ka yandi kena na diplôme ko. Kâ conférence bu yabwiri kuna, banga mayela bavukana kuna, bamindele ba nsi na, ha? Nsi, yandi ndombe. Nkangu batuka ku Kongo, bazaba ti yandi, kani lycée kasa yo ko. Kâ wele kota wuma ye ba professeur, tabila professorat ye nandi, doctorat ye nandi, bo batsoneka mabuku, bo bayirikaka, bazebi nguria lukolo lwa lula. Mais yandi kani lycée kasa yo ko. Kâ wele kuna, kuna conférence kuna. Yandi wakaka wiri na mayela wabâ, batata ni kota beka kota, ni zonza beka zonza. Yandi wabâ na mayela kata têle, ni zonza ka zonza, tia samu katêle yandi mame. Mamuswele zonza ka zonza, tia samu katêle, nsoni ka kutu fwisa, yandi kazabi, yandi kabele mikanda mia mila. Ka yandi kase mikanda mia mila. Mbuka buna bu kayekaka yaye. Kâ bu kakutiri, bu katêle. Yandi wabâ ntu nkangu. Wabâ nandi babambuka mosi, ngatu bu kazolo, batatu bakana zuko yandi. Yandi kabonga kwa bunzonzi, yandi bu nga bonga zonzani. Yandi bu mbakiri kata mu kipa ko. Weri zakala kuneke, kabandi mbuka mosi. Allez, bamugeni zu, yandi gana nsula yibakiri mabe kaboka ta nsuni katufusa ko. Bakaba tisa se présenter. Donc, ntete wazonza, wabonga kinzonzi toko tisonga nge nani. Bana birisaka ti, je suis professeur, chargé, kani ndiri professeur agrégé, kani tini ko ta docteur, kani bona. Tite za ngona ngona birisa kuti, gana banga docteur zole tatu ya. Professeur kani bona, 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 bona. Yandi bu katelama, nkumbu andi kwa katêle. Bakatêle nkumbu andi meno artiste kwandi. Kâ meno, salu tia meno. Mu lumputu katêle, je suis éternel apprenti. Manisi kwandi. Nsaki zikwi. Alors, na yandi waketi musi mazonza bu zo futulu kumu. Yandi futulu mona ti, e kâ meka nki tia dukisa diambu di keti bateza tia, mpila yo ko bantu basikiri nsaki. Yandi wuri mona ti mia kwa nzokele ma, yela, me kwa mfweti zonza, yandi kafweti ka zonza. Kansi ta kwiza nguria musamu babansoni na ba professeur na babansoni yandi wele musaka ni lycée, ni yandi tata nguria musamu, mu conférence. Je suis éternel apprenti. Meno luzingu lwa nsoni longoka kwani kwe, longoke, ka nazebi ti ko. Bana balongoka bena mikanda, basukisa mikanda, bayembarele. Meri ta landa. Ka yandi si bantuma buna. Mpeve ya kumu twarisa. Titi ka ngalu na ngalu zele ku. Buna buna bu. Kanga tia songela ngangu za kimuntu. Yandi kasongele ngangu za kimuntu. Mu zolo tê bu ti, ka kuna muntu we walunga ko. Ka kuna muntu yokele mpanandi ko. Bunzonzi bu kasiri mu mbazi, babansoni bavwalangase muntu. Beri na mayela babetama. Beri na diplôme zibetama. Ka batula na kabanzila yandi ko. Kâ nge wizi tâ ti me kwa nzokele kuna muntu wa, kaka, miamiansoni mia mu nza miaze. Miamiansoni mia luzingu miaze. Kani nitu aku kwa nge beni, ya tomo lo zaba. Aka bu kwizi tumpalala, bu kwizi kutisa ti ni me kwa ni beni bona bo. Nsangu ta mona mpasi vula vula beto twe kuti ndombi. Ndombi za ntete mayela mamingi mabele nawu. Bakula biri bakula, lwenga biri lwenga, nsangu batêle ti kanta seno mbongi. Mwa mbongi, ni wo tukwizi lubikila beto babansoni. Luzabu ni wo tukwizi lwa bakilaka. Bungu muntu na muntu, luvelo nandi kabonga bunzonzi. Luvelo nandi kasa buna bu ta kumutuma mu ntima. Bwa bubote basingase, bwa bubi babelese. E bata belesa mpe basungikiri. Ka bakubelesa ko mu nsayi, belesa. Ka sungika baku sungika, batoko kusonga ti kani, bu buta banzila, bitini bita ma landa ka bia wa bio ko. Bitini bia bibote mu landila, peleko mu landa bini biawu. Nge mpe wuka na luzabu, mbazi kutula kuvuta yaya seko ni buna wuka landila nge mpe sungamana wuka mpe na mayela. Tomene. Kwa kaka yirikene kono vukana kaba babwa. Te mukanda. Ka mu kimpeve, wamana bâ bunzonzi bwa kimpeve. Buzitu bubaka wo. Mfoka yibaka wo. Bulemvo bwa mutima bubaka wo. Bima bitomo twarisaka kinlongo, bitomo twarisaka kimpeve. Bulemvo bwa mutima, mboko ni mfoka. Mukuluntu andi ni nani? Ni mvilukulu. Mu ya dia kimpeve, bima bitatu bitomo tumaka. Mvilukulu, bulemvo bwa mutima na mfoka. Wamana bâ na bia bitatu, wamana sala bia bitatu, nge weka mbangi ya makerika. Mbangi ya makerika kwa bâ. Bungu kufuta kwe se bu sa bu sa ko. Nge mbo bâ mu bunsungu. Musi bwa bunsungu kimuntu lwawu nuko nge mbo wutomo singana. Bungu muti, bu tabâ ti bantu bapiotele bayonzamane. Meno lewo diandi ni nani? Meno bwifi bwani bwe nani? Meno mavanga mani mabi me nani? Meno matola mani me nani? Me titantu tiani tie nani? Ka bu tatala bantu bapiotele. Kani haha bantu kena na singasa lewo ko. Kena na singasa titantu ko. Kena na singasa bwimi ko, bwifi ko, kansi biabiansoni. Nti mfweti sa viluka, mfweti viluka. Ngati nabâ mu luwawanu na bo babansoni, nalomba moneka muntu wa mubi ha kati dia bantu, naviluka kwani, bifu bio kani dukisa bio, hawu haku. Meri ta landa, eh? Bo ni kotele ka mvilukulu. Mboko, wuti bakuri bio, bio ba mu kati diaku ta toko bia nwanisina, kani haha nana tama dia bantu bakula bweka, bantu ba buzitu bweka, lusambulu lweka haha, bitezo bia kani, kani nana yirika mavanga nana yirika bitezo. Mu tomo bia singasa, na mu tomo bia bâ, nti fweti sa, betola fweti kuti betola. Kuti kurula, kuti betola. Mboko lenda mu sarila mabanza mo maku turiri ma mabote. Malenda kutula kwa ti yaka ni leko landi, e yaka ni tisandi miangu, e yaka ni nwanandi, e yaka ni tadi bungungu. Malenda kutula kwa mu mbanzulu. Ka bu kondolo bulemvo bwa mutima, bonso bumpombo. Bakunsakana, me mpe songela nzeka kuba songela. Bulemvo bwa mutima bu kukondolo, mio mi benziki ba mibote, bifwasukiri. Ni mavanga ma nge wuka dukisa ko, ni yangamana beka ku yangamana. E mina mi kuturila mpe, ni turila mpe mi kuturila. Meri ta landa. Ngeta. Bu banziri mu bubote, bulemvo bwa mutima ti kasingasa bo. Wukuti kuluri. Bulemvo bwa mutima bu kasingase. Mu tomo mia sala bu ti betole. Mu tomo mia sala na mu tomo mia landa. Ni nti bu kasingasa, ni mfonka. Wukutamane, ni luwawanu lo wukalomba, ni mfonka yo wukata sarila. Mboko bunzonzi bwene butumini. Tala muntu na muntu bu luvukane wowo. Banziri buna, bubi ke buvutu dukila. Ka luvutu monasana bubi ko. Mbo luyikasana mayela, mbo lusalasana. Mbo lutula mpe nguria mala. Buna batata, bamama, tiari tiatingi ku mu lusansu lwa beto mu kinlongo tulavula mu Kongo. Ka mpamba ko tuvutulu tala mu kinlongo kieto, mu bungunza bweto, mu kimatsoua kieto. Tiari tia nguria tiatingi. Beto ba bisambi. Dibundu dia mpeve dina bangunza. Enfin, timvuka ka dibundu ako, timvuka tia bampeve. Bungu mpeve kwa yina ngunza. Bula Mananga, ni dibundu dia songa kimbangi mu lusalusu, mu kwe sansumuna bio bia nkama kulu. Ka beto, lo ni lusansu lwa beto lwa kingunza. Kansi nsalulu tukwe saririka. Nza mavanga tukwe saririka. Ka tuta bâ na nsisi ko. Bu ta bâ na tia muto mpota no po, kwe poto kwa pota, buna bungu, wu menze vutu tomo kutisika, wu menze na, bu ni sake bo, ange ke sukina, aye kwa batikila. Toko ti kutiyula ka batikiri. Tavutu kutiyula ka na ka sukina, nga na ka zebi. Ni bu zaba wo kwa. Ka nga na ka weka tula. Ambo ye wuneke, ambo ye wune. Ambe baka beko, ka bazola ko be kutitumpiriki. Be kutisongeke bu ba mu zaba ti yandi yandi. Ka buna kwa bu mabwa wo, ngangu za yandi zimonekene. Ka bu kwe tampele kwa nugende kwa lumona mpe ni samu tininga wuma. Mura mazoba kwa tinina. Bu bwanaka mwendo wa lungwenya. Malembe kwa kwendeka. Kansi ntinu zazingi ze mu kati diandi. Ntinu zo ka ziduka kaduka, buna ko. Zamana duka mu nguria bungu. Bakaka ni bo bia luse lwa ntoto. Ka bakaka, bamatalana kwa bena. Zakaka ngoma kwa zena. Bu bata mu bonga, basarila kwa bakwa ku musari. Ngoma yakaka yina ni zonza wo. Ngoma mu zonza tabi muntu kwizi ya zonzisa. Muntu kwiza na muningu wa lusingu, bo wutumu nsingana mpe, ayi, bantu batiri nsayi mpe yi yoke. Ka kwizi ya bonga kalembolo zaba muningu wa lusingu, mbo ka yo mpe ngoma, abi ka yo kwa, besiri batele. Ka ya mosi kwa, wo tokolo tekela, wo pataka, pataka, bu kabele saka. Abikene kwa, abikene kwa. Wakaka ta kwiza kane sine ko. Bu keta boka, ka businge, ni mayiba wo. Meri ta landa. Ka ngoma ni ya mosi kwa. Wo ta ya sarila, ni yandi wuna, bunsungu, kondo kwa bunsungu, ni ko yandi ta simba sikulu. Bantu beko ba bakwe sarili. Tuma ka bata ku tuma mavanga wasarila. Ntangu zakaka mu nge beni mavanga mo, ka mena mo ko. Ka bu beti tuma bakutumini mo, nge mpe wenyelele. Allez monekene bonso ka ntia ntima. Tuta wisana, eh? Ni hana bata tutele bu ti, tabeno nguria bisambi. Bata kutusarila, mu bungu dia titantu ni mondolo tutama kwendelela. Ambe ka tutambulandi nsalusulu ya mpila ya wuyo. Titantu ka tutambulandi neto. Lusansu lwa kimpeve, luzolo kiwisa kintwari, bunsungu ki muntu luwawa. Ka tutekelandi, ka tulandilandi, bwebe budereke. Amembe bu niyoka tata Kimokisi mpandu na ngangu. Bu niyoka, niyoka anti mbakiri. Bu basiri, bu tutomene, bu tulweti, bu tutomolo toma. Ka ngana bu tutomolo toma bu nayokele mpanani. Amembe nete ti bena meno me mayela mingi. Me mayela mingi bena meno. Eka bu tieleka, bu teti. Eka bu tieleka. Abe bete na nge mpe bete mpe buzoba bwingi. Mu mayela nge babatiri, ka mu buzoba baba kubatiri. Atima peti. Meri ta landa. Bena bizoba ka beka luzoba ka lutima ko. Eka tata batono mingi meno komanda wa kungeni hana mfulu ni salakana, mabaya mane mawu tasele ti mfulu yo tata, meno buzoba bwingi nani, mfulu ntala bebesa yo. Tasele ti mfulu yo nga tata mabakela mipata. Mbo meni jabaka jakata. Meni mbo jakata. Bungu yandi zoba kati me mayela mingi. Yandi, anta tata kalona ni zinguliki kwa. Aka buzoba. Nge muntu, weti zobela ni yirika tima. Nge wena mayela kuna lemba dakani tima ko bu nge mayela mena ko. Bakubongele mabaya miamiansoni, biabiansoni bisi baku, yana ko tasale ti, mfulu nge yokele mayela. Meri ta landa. Ka tona ni zinguliki. Muntu ka tutumuka kani tala dia meso. Mundele na mwa mpemba. Mona tituku timoneka, kaka na mwa mpemba. Tingana ti katele yandi. Le chien aboie, la caravane passe. Ambwa bu kata lula kwandi kumbiri ta yoka, nge mu kati dia kumbiri, ngba ni nge kata lulela. Tima kasiri. Tiza ta tika la talu. Wakalula, kalula, kalula, nsuku ni zikasa. Keri kwa tukwete. Oko yini. Eka baka bantu ni bo tubwana kanto tonsi. Tutila tia tuntumukina kati dia bantu. Ka mio ni mia wuta yirika, ni wima keka, wima bo kasaka ta vutu bwa. Ambe tabeteno bantu. Nge ntangu aku bakiri. Ntangu nge mpe suka yi, suka. Bakaka bakwiza. Nge wa wena bantu beko batoko bawo mpe. Bayirika mpe ka nsomi ya mio. Ni hana batangiri mukunga wo. Olobaki trop na esika yango, batie yo pembeni. Loba lisusu. Ganga ndenge okoganga. Tokokani. Ntangu zakaka tata tokokani, yandi mboka bubote na nge. Atala, bu nge tuna na bele? Tuna na nge kwa yokele. Ka ntangu foni ntamu zakaka, kambato. Tasimbakana kwa mema yoka? Kasama kwa, ka, na vie kwa ni bo kwa? Bwana muntu ko lomba bwana ka muntu ko. Ah, muntu! Leka seka nisu. Ni hana bantu batele. Wakaka ta kwiza na tusewo, koseka ya moto akweyi na vélo. Buna batata na bamama. Eka muntu bakabwa mu vélo, mu nsoni. Mu nsoni ta seka mwena, mpasi ko, ka toko fila kata, mpasi kata mona. Zeka kwa ni nsoni. Bungu baka bwiri mu vélo. Buna batata na bamama, ni musati kani. Tayindululeno kuna ntekeni za mutima. Kaka tuyindulanda bikoba bia mu nwa, mu nwa pota kwandi ka potaka. Nitu songa kwandi kasonga. Ka bunsingi bwabela kuna kati. Luzabu lwabela kuna kati. Mayela mabela kuna kati. Mbo madinga ntangu yina yidelakane. Ni hana tata lo katêle, wani ko yana wa wila. Être et non paraître. Ni se mu lumputu nga tata mbwa. Être et non paraître. Être ni nti? Ni muntu wakovula mu kati diandi. Zebi ka ntia ntanga ni dukisa diambu, ka ntia ntanga ni mu dukisa diambu. Zebi ka ntia ntangu ka ni sila kabo kabo, bu mwina bantu nsayi, na bu lino bu mwina bantu nsayi, zebi kaba bitini. Ni wuna we, mu kati diandi watâka ti être, ni yandi beni. Ka paraître, ni bo batâka ti ba m'as-tu-vu. Bantu be mu ma talana, bazaba ti yandi wewu, yandi kwa yôkele, yandi bu kasaka e bubu. Ka ntangu sa kazonza, kazonza ngoma ku suku, ku mwasi. Ni katêle mpe ka ni misamu mpe ka luwiri, mpe ka ni ntima mpe ka sira tio ko. Ntiangu bata mata, mu mpeve, nti bazonzela mpeve. Mpeve mu bitini biandi bia bitatu bie biazabakana. Ninga biabingi bena, kâ bitatu kwizi sikamanaka ndunzi, kilunzi, nitu, esprit, âme, corps. Ni wa banguri batata kimokisi. Salu tia kinsuni, ngolo a ngolo tusilaka tio. Nsatu za kinsuni, nguri a ngolo tusilaka zo. Nsatu za kinsuni, nguri a ngolo tusilaka zo. Mbungu na nti? Ku salu de 7 heures à 18 heures à 19 heures. Kuta mona ko ti musamu. Tutêle munu mputu ti c'est normal. Bungu tabi na sala. Ni buna wena. De 7 heures à 19 heures. Tuluka 18 heures. Ka tia nona nuni. Kola tia lumingu wumaka. Kuta mona ko ti musamu. Ka beka tê bu ti, ta twendi ku sambila. De 7 heures à 12 heures kwa, ambo zo ntangu za singi singi. Tazakalaka ko, ni nti tusaka. Ka bantu mpila yena mpasi vulu batula ku lusambulu bayôkaka ntima. Eh? Ku lusambulu bayôkaka ntima. Bazimbakane ti bitini kaba bakwe bia kabiki. Ntangu ya lusambulu, bâ mu lusambulu. Ntangu bâ mu lusambulu, mbole tini mu kwe santi kimpeve tiaku. Ntangu ya musuni, enda wasala. Nsa batâ ti sambila, sala, sala, sambila. Ka mia tinsuni, mia manga kwa, mbele ka mia timpeve mia manga kwa, ka mia tinsuni ka mi manga. Bantu beko ku salu, 10 minutes, 5 minutes ya retard bakiri mambu. Ka ku kimpeve ni ba 2 heures ya retard ka wena kwa musamu ko. Mulemvo eno batata na mama, batala meno bu nizonzelaka meno ministère mia kimpeve nze, hein? Ka nzena ministère mia tinsuni ko. Tala banquier mbele nga mipata nta kuluzonzela économie ka bo basilaka. Tala menuisier mbele nga na rabot na si nta kuluzonzela na mabaya ka bo bationenaka. Nguria bailleur yôkele nga ka bwe, nga ni bo nta luzonzela. Ka bu nzeti timbangi tia me tia kimpeve tiena, me kimpeve ni kuluzonzela. Ninga wa butieleka. Nitu ni moneka kwe bantu babansoni. Ka ntete nitu yo kasonga mavanga, kati lutoko zonzaka, ni hana batêle keti mabanza. Mabanza ni mpeve. Beta landa? Mabanza ni mpeve. Mabanza mana bâ masungama, nitu mpe yimonekene ya sungama ya mbote. Mabanza mana bâ matengama, nitu yimonekene mpe ya tengama ya mbi. Bungu na moteur, bonso mukumbi wuka tia tima tio moteur ni mpeve. Ka yandi kwe moteur sunga bia bansoni nge mu quartier kuma nima, nge mutieki, koko ya mpamba tasela. Eka tine pusi, pusa, pusa, tena Total ke sukina. Batika mu ko pusi kumbi kaka tika na Total. Kama mana bâ moteur, saka bina bidelaka, saka mvuni, minute mosi, wele kiri, amvwala mpe bwele, bwele, bwele. Beta landa, ntiangu batama kututêla, tabatikeno bu mu sambila, ntangu yifweni. Kwe bangunza, ka tazonzele ti kumira mina buna bu delakane ko. Kamba batoma kutusila nlemvo. Beto ka tukala malongi ma bantu ko, mayela meso ma nkutu tia yika na yika. Ka kumira mina bu beto zonzela tuka dia zonzela. Ni diawu di, di neto ka kumi dia mina. Les 10 commandements, sansumuna tuka bia sansumuna. Beto tutekele ya nsi ya mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele ya na mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele ya nsi ya mbongi taseno mu sinsa. Beto tutekele ya na mbongi taseno mu sinsa. Beto batsambukini menga ya ti mu sinsa basiri. Beto tutekele ya na mbongi taseno mu sinsa. Beto batambuli mfwilu ya ti mu sinsa basiri. Beto tutekele ya na mbongi taseno mu sinsa. Kati bo balandila mbongi balanda mu sinsa. Beto tutekele ya na mbongi taseno mu sinsa. Banlongo tukomene. Ambo ka beto tutekela mbongi ngana ntia mu sinsa, tutama sa. Zonza ta zonza kweto kutieleka. Ambo ka mavanga ge, mene. Wuma twena, samu ni lutela, timpeve na tinsuni. Ka ge tumwinaka mpasi. Ka ge tubabarilaka, ka tuzabaka ko. Sambila ni kwe sambila, ka wubaka ko, sambila. Wamana kwe sambila kwa mu bungu dia nsatu za nge kaka. Bisambu biaku mbo bibaka kaka, tuka bi bako. Beri ta landa. Bu kwe sambila kwa mu bungu dia ntomono ya nge kaka. Kutula malaku mu lusambulu. Bo bika lusambulu. Ntangu mpangi aku yo kusuku baka katima. Ka bu sambilaka, mena baka, bo bakunzungiriri mpe ba baka, mbo naka mu sambila. Mbo baka bina bia, kama kulu bidelakana. Beri ta landa, nsangu bambuta batele bu kaba, lundisa kwaku. Bu nge bu kabiri, yandi nsayi bu yimubakiri, nge bu lumbu ngu, lumbu kabila mpe kaku kabila, batele mu lumputu yeka dette morale. Dimbu ta tibote kasa ku nge, ngandi bu kalungu nge mpe dimbu tina dukisa, dukisa tio. Nsangu batama kututela, miamingi mitama kututurila, miaka beto beni kwa mitama mwina mpasi. Tifwanikisa ni bonga meno nteti me ministère me kimpeve nzena. Me salu tia meno, tasonga lusansu lwa bisi Kongo, kwe be Kongo. Tasonga lusansu lwa bandombi, kwe bandombi. Me ta landa, meno, mu bana ba solo, mu bana ba bahana mpeko yo, baba twika demaro, me muna mulonga, muna me malanda, ni muna nzena. Kaka meno ako, eh? Mu bo babansoni, me mpe muna mulonga, muna ni muna nzena. Buna, hana ni bendakana, tabi, bangula mfuti kwe banguli mu bitini biawu bio. Ngati bantu balubukila hana, ngati me mpe lubukila ni sa lubukila hana. Nsangu batama ta, me mu lusansu lwena. Batele ti, Amicale, tata Matsoua Amicale kayirikiri. Mu lumputu, Association Amicale, Société de secours mutuel, de prévoyance et de bienfaisance. Muna ntangu muna, des ressortissants de l'Afrique équatoriale française. Ka tuzi wa ti, na ba Ouest-Africains baba mo. Ba Sénégalais mpe baba mo. Ngana mu l'Afrique équatoriale française baba. Na ba mindele mpe baba mo. Ngana nsibiri. Eka mundele ka mpe bakele français, l'Afrique équatoriale française babe. Mais bantu musamu mbote waduka, bantu bizi wa mona, bayangalale, babansoni batambuli ka na vutu baka kwa l'AEF ko. Bon, beto bwabu we beto ka vutu ta. Wo beto Amicale ya l'AEF. Hein? Tawisane tieno. Tomo tieno kungwa, na tomo yilama. Bungu miamingi tuta kwe pote. Bimbanzila biabingi tuta kwe se. O Amicale ni bo yaba. Ani bo tuta tomba. Mena teti Société de secours mutuel, de prévoyance et de bienfaisance. Liberté, égalité, droits de l'homme. Ambo droits de l'homme lumbu ti ko nani ko ya lomba? Ku Kongo. Ambo égalité ko nani ko ya lomba lumbu ti? Hein? Beta landa batata na mama. Amicale bia yelamane muna ntangu muna. Na timbangi tia ba muna mundele keri ta nwanisa bisi Kongo bandombe. La colonisation beri ta nwanisa. Tia balombele décolonisation, l'indépendance. Mvita ni buna banwanini mundele ka tuhana luve lwa lusansu lweto. Banweni mu mpila zazansoni babingi bini. Mwa lembo ya lembo dizi, ba tutura tuturi. Bwabu, chef de l'État, ku Kongo, français yena. Américain. Ame ndombe na pati pati. Ame ni muntu eto. Oh. Amba ka bana tutuka nwanina nati kuneke nti buna bo. Tutuka nwanisa mundele ti. Ambe ti tuka sila ngolo, beto na beto bandombi ti tatungeno luzolo. Ti tabakuleno lusansu lweto. Tuta sansumuneno, ta zanguleno ngati beto mpe ta nanga maboso wa nanguka, bampana za. Ka buna ko. Ni beto mu mbandu ni bu tufweteno banzila. Ka tufweti kwenda ku mpaka ko. Bu ni sala tweka sala. Ni tunga tweka tunga. Kani zitantu kwani timpala kwa. Ake tutula. Bampala za neto ni pusa bata kwe pusi, ni sala bata sala, ni monaka bita monaka mu ntoto nti wa mu kaka. Ambo beto nti tukwe songela mu ntoto nti wa mu kaka, nsa timbangi tunata. Kani timpeve kwa ti balombo dingila ka nsa tima ka tata lenda ku musongela mu ntoto nti wa nkaka. Kani timpeve, waya kwa waya wasa bunsungu. Kuku na dinga milliard, ko ndombo na milliard. Obu ndombo na passeport mu kwende kune. Mbanzulu kwa zazi bote. Kani za zita malembana. Mu nge beni na nge beni. Ni zitantu kwa zita makula ngolo. Batubelele bwa bwingi bwa bu tieleka. Ka bu ntangu yifweni duka tuka, duka mu songa kimbangi. Batuwisana matondo mamingi. Batulombo wisana mpe matondo mamingi. Ka mpasi nungunu ya bâ mu nkumbu Mpungu Tulendo. Association Amicale ya lumbu ti, yeka ya bakula lusansu lweto, notre civilisation, notre culture, notre tradition, nos coutumes, nos rites rituels. Me ta landa? Notre art. Ni bio tuka sila ngolo, ta bakula, ta kutika, e mboko biendi ku ma ntwala. No mbongi, lemvo ni malu mputu tasa ngati batomo wa. Takaleno ka mbongi nzila zimbakana kala ka magambu. Ka kuna magambu mona matatu ko yena magambu ni mbongi. A mbongi bayikasanaka mayela. Mayela mesi ma nkutu tia yika na yika. Ni wo bena luzabu, bakwizi sansumunaka, balombola luzabu, bakwizi longokelaka. Takaleno ka mbongi, a mbongi wabaka ti mono kwami ko. Wisana bakwe wisane. Ni kayulu, kabasana bakwe mia songasana bakwe mia songasane. Me ta landa batata na mama. Ngana mana ta kwa ti me kwa nzokele ko na muntu wa kaka ko. Hana beto mu lenda siki, ya, tuyayane. Hana kasukina nge yandi wakaka ni hana kusi batikila. Hana bela na nge nkono yandi hana kabela na ngolo. Mboko, ntiangu watêle ti, kani. Kuna kwa tatu dingila, batutula mulembo wa laka batunata, Amicale. Kami kani, bakula na lwenga. Mpamba mu mpamba, ka yena ko. Ka wena ko ti beto, bu tutambuli kabula Amicale ka bo ni beto tuyôkele mu tata Matsoua, tuvwiri tata Matsoua. Asiki? Ya. Ya. Me mukanda tata Matsoua na butukila. Oh. Yandi musi Mvimba, me musi Kwimba. Ka buta yakula ko. Bio bio kasa yandi biabiansoni me bia ntiri. Oh. Ka meno buna buta kumbumina ndunzi, mu mbandu yi ya twekena. Songa nzena ta songa. Bwa mona baba bote tu singase. Bwa mona yaya na ba sungikili. Ka hana kata lenda. Nsari kwa yisi ta ma bâ ngolo. Kaka ambe batâ ti, bu katula mwana mbende ya koko mu yinga sa nduba. Mbende ni rat. Petit rat bata yo. Mpuku, hein? Nduba ni mutambu, piège yo babakilaka mbende ya wuyo. Nge tala mwana wo wele baka mbende andi, nge nsatu yôkele kimpese wena, mubongele mbende yo. Tia mugana nduba ngati kavutu lebeka mutambu, kavutu baka mbende andi ya kaka. Peleko, bo bu ta mubonga nduba, mutambu kalebekela mwatu nge tia mwana mbende kadia. Tuwisane, eh? Ye bu ta mubonga tima, nge mpe mukarisila tima, ngati yena kani momona mpasi. Bungu ta mubonga kasarala kani tima ko mwana wutimuka, wutimuka. Tuta wisane, eh? Ni mo zolo tâ ti ngwala lendi yayana. Ka bandakana ngwala. Ntangu zakaka bo tusaka, e bu kata kwizila ku nge malongi kata kwizi kuhana, kansi tinguna kata kwizi ku tinguna. Meno mana kubakula ti ka malongi aku kwizi kuhana tinguna kwa kwizi tinguna. Meno kutambula. Kanga wuta tionze ni mu hana malongi katangula ko. Ntia malongi nge wele ku mu hanaka. Ma katungula, ma kakondela ku mantwala ti ma ka mu tingunina. Bantu beko tala kizi kutala, malari mena ko. Tabanzaka mpe luzolo nge. Kansi mutomo kwizi tala kwa kansi titezo tia malari tiena ko. Katomo zaba ni nsangu katomo ku nata. Lumweni, ambe ngolo mpasi nandi. Mebe na nzele mona kuna. Aka mana tula mbazi, bweso. Nsangu kata kwe ku nati. Amba wu kizi kutala ka mpasi nandi. Nge ti sisa mu yandi. Abe mamba siri kumutekela ko. Mamba siri kumunwika ko. Bilongo wele kumusumbila ko, bilongo munwikini ko ti ntisiri. Mpasi bu kizi tala, ni nsangu aka ko na ti mwamwansoni, ka mu timbevo tiaku kani, mabanza kata ma ku yika ko, akani. Tuketi ku lupitalu luneke. A kani, me tilongo titi. Wonu we mu luzolo wizi kutala we nandi, nge wamona bu mbote. Kunatini mabanza ma ntungulu. E nge bu tala mu bakula ni simbirila kaku, simbirila kani ko kwena ngwala ka bu bako me kani kubika ko. Tabi ni sungika tu, sungika. Nta kutomena ko. Bubote wamana kwiza, kumvutula matondo ko. A ngwala boka wasilinga ka mpe me ku boka boka kiti, bwana. Ka beto bo kani. Nsalu kwa zita ma bâ ngolo. Ka tutula mala ko. Bu bwana muntu, ka bulomba bwanaka muntu ko. Ninga muntu na mpila andi kabakula na kalongela. Ka Amicale tuta ma nata beto. Tata Matsoua salu tiani tiaka sa tula mbende hana ka tia telamana. Beta landa? Beta. Ka tuvutu tia natina buna bu ka natina tio yandi ko. Ka tuta yayana ko ni bo kwa, ka mpila yita ma soba. Bungu tala ni buna kasiri, ngati ndombi kabâ ni mu kimpwanza tiandi. Ngati ndombi kasambila kwandi mu tizunu, mu timpwanza. Ngati ndombi politique andi kasa yo buna bu kazololo. Ngati mianka mukulu kayirikila buna bu kazololo, bu ntumina babiba biandi bituminaka bantu. Bungu bu bele mundele. Bo buta kutêla babiba nge kuyirika ndi. Nsambulu yo kusisila bakulu baku ku sambilila ndi. Mio mimi yiti mini mele sansula ku kusana. Malavu nsamba kunwa ndi. Ka bière vino nwa kwaku. Bu mona nwa kwa nsamba bakiri mambu. Ka bière wuta kwenda kese na ntondo. Kata mutu ka buta bâ ko. Bungu ti bayimina nsamba. Nsamba mikwa batêlaka yo. Bata mikwa bawuti babakiri mpele. Tima ni tima, yende dioka kama kazuku, diana. Bio bina ti bikuhana ngolo mu lusansu batêle ti bio bia Satana bia. Bu tambula malavu, ro Satana. Ka baba bakiri nkumbu batêle ti libation. Baba batêle nkumbu libation. Kena ntondo. Kâ nge bu tambula malavu, c'est satanique. Beta landa. Diri ni tumpa nako ka zena ntondo ko. Kâ nge bu dia kazu diaku, nwa nsamba aku bakiri mambu. Mangez, ça c'est mon corps, buvez, ça c'est mon sang. Zina ka zena ntondo ko. Buna batata na bamama, tabeno na mayela, takaleno ha mahambu. Bieko batulongese, ka bina mu lusansu lweto ko. A ngana mivu mikwa ka tukote na malongi muna lusansu, nsa wuma twena. Ni mpasi kwa mpe tukwe muni. E tadinga tasala lusansu lwa beto kibeni ngati kuma ka lukutu, turisa, mbo tazaba. Taletieno kweno. Bimbevo bieko bata lemba na kulu, bitala batêle ti, nge yimeni. Ti nakela kwa bilumbu biaku. Ka buna ka bata mu bwane ka neke bafukusi, bafukusi, mwatu bazoko ni pamo ka muntu wu, wasiri, ambo nge busiri. Bavutulu yemberela bawu. Kaka mu bawu ni bawu bayokele. Ka ku lupitalu bakulemba. Ka mu lusansu, bakubukiri. Ka batêle ti ro Satana kwani. Yo nsambulu ya Satana kwani. Tabeno na mayela. Bawu mipata miawu bayiza sala. Bungu bia bawu bia bo sa basiri bio mu mipata. Bwa nge mipata mikumengi. Wo nge opération yo musa yo tabi, 1 250 000. Nge beni mu baka diaka mpasi. Bo ni boko bukusulu. O nge mu kuboka tabi ni ku Mputu kwenda. Ani bo kwendela kuna. Ku ndozi. Bon, kola mpe wakutika mipata tekele lupangu lwa sisa tata. Wabukusu 5 millions bakiri. Tia baka visa yo. Mukanda wa bakwendela kwa tata mpe bayimini. Tia mana no fuka kwenda kukala no kisalu. Ka mayela ma beto beni. Wo kiti dukisa 1 million ka 8 000 ka combien? Wele dukisa ka ntangu zakaka nkama. Ntangu zakaka mpe kudukisa kali, tima ko, timinu ka bakutumini. Nitu yeka, konongono. Allez buna nge mama yela ngongo aku. Muntu. Bawu nkari aba yiza to, kalu yela. Bon, même médecin chirurgien. Bon, nge mwa tima ta kuzunga ni mu moyo. Peleko mu mutu, ntini kutuma. Eka bana kutana na tizani meme, na dentete kuna nguri yaku. Nzo yebo ka bana, muna futila, makaya, mamuti wa kuna nzo aku. Ami mena mi bitini beni kuna, tanga to kuna tina mipata. Kani kuhana mayela ko mavukila nga buyi. Tabi na kuhana, na kutabu nkuta, wende wadinga mipata, me nga tina vuka, kaba waku. Kawo mu luzolo ku mutima. Ah, ngwala mu mpasi kena. Ma yinde tiwa ku ni mazo bonga lukaya lusebo mu mona bu, bote, kata kukela kani tima. Loni luzolo. Luzolo lwa bantu kata, ka wuta bidi, ka tabi ebu, tazaba ti ndandu kwa kata, tumba. Allez, beto ni meno tasila tingwinu, mio ka mita tombela yandi ndandu. Mabundu mpe ni bo twekena. Nge salu tia nga mu sala tio tabini 80 000 baka tala kani kabu, baka. Kani, nge mu kutumba ntwarisi, nge mu kutumba kansi bio, tabini 150 000 baka. Kani mikayulu mia mita tula. Ka 150 000 kani ta maya baka, kani sa ba ntwarisi ko sa sala salu tia mfumu ko. Beta landa. Bambo nge ta kuntoma na kuhana 150 000, nge kwa wahana. 150 000 yo, mpeve na bidimbu ko nako yebe sumba nge mu bâ na bio, mbo kuzo sokola bio kwa meno. Eka, bakaka mboka zeko bahana mipata. Eh? Bakaka mboka zeko bahana ma livre batanga tome, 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 kutula mu tome yi, nge wukanda lulendo, buna nge pene na vutusi. A nge lumbu titi, mene tala professeur nzena, docteur nzena, doctorat yi nani. Nzeka na entreprise. Nzibiri lukolo. A me mpata ni tomba. Bungu meno mu baka mayela ma me mpata na dukisa. Me mpata nzeka tomba, mi na dukisa. Ndandu nzeka tomba. Ka bwa ko? Bawu bayirika mayela ma babakilaka mipata, nge bu toko dukisa mipata manima, nge pe kuzi lalula mipata mi wadukisa. Nsangu bakwenda ku lukolo, mipata mita fuka, mita fuka, bungu tata zebi ti, mwana wo bu kakula, bu kasala, mipata mi karila mikutu karila. Bon, ka ku lukolo kwa kwenda ka nsalu mona ka bala, tabeno mayela beto kwenda ku lukolo. Wele, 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 tula ka nsa classe ko ta ku vutu kota ku kariri kwa ko moka ta ko yaka be. Dema da dinene dena. Wo tata kaka konta tina zo batika mu CP1. Na teka mu seconde wizi karila kwa ka dukisi nsuka lukolo lumusi lwaka ntalu yingi yingi. Par mois, wufuta kendo 15 000. Bo tana ta tina bia nsuta konta tata kwa ka dukisi, ku mukarisira kani tima ko. Bungu sarila ko. Ambe ka kusiri ku l'école, bu kwenda, manisi weka na mayela duka ni sala weka sala. Nsangu bala ba ntete, bala ba ntama ba mayela, salaire ya ntete, kwe tata na mama kata kwenda. Bata mimbakiri mia mini ba. Ntatu kata ti, wuma kani mba nzirikasa. Eka ntondele kwa. Tienda bokisa. Hein? Meni bo nziri ku tombela. Tia bana ma yena. Kola, siri dimbu, hein? Siri dimbu, mama tuka bongele kani enda sibula mbe. Sala kwa ntete, mpasi. Tika kwe futi, hein? Nkuti kwe 6 mois kani bana bo, tata, kukubiri ma nsusu. Na mama vutulu ku sakumuna nge ni pusa kwe pusa. Ka beto na beno lumbu tia wuti, salaire ya ntete nani? Madame. Pasteur. Après bata ntete madame, mboko bele ko pasteur. Salaire ya ntete. Metalana. Mboko bu bakaka dixième yoyo, bu baka 100 000, 10 000 ndaka ndaka kwe pasteur chaque ngonda. Ka musamu ko, ka buna ba bubi ko. Yandi tikuka mpe ka sikuka. Ka bu tomo tala. Pasteur ngonda tala kwenda kutele, bi kwa kenda dimu kwa. Lomba ka lomba. Weta landa. Ambe musamu ku mutima wufweti tukaka. Mutima. Ntangu zakaka nge bu ta mona mebe kani mpata mosi ka mukatula ka bu tama bâ ko. Meta landa. Salaire ke bakiri, nsamu na ku 200 000 wuta tomba. Kâ nda tuka na kwa 10 000 yo ko ye, pasteur. Yi tomono vutu konoka. Pasteur kutêla ko ti kani. Bo bayôkele, tuka ti kuyikana ka yeka 50 000. Mais 10 000 bonga ni pele ko 30 000 na vutu kuyikila nga tio se. Ka bâ, ka bu bâ ko. Nge nda hana ka ko. Beta landa. Batata, bamama, tiende. Tutonde. Mazono namweni timbangi tiawu tio. Ku salu, mama yo wiziri, ka bwe tata nza, kani bubote bwa mama, ka nza, nza, kani mama, kani bwe bien. Ka mugambe mwana mpe mutele mbila wa bakala. Wa mu deuxième position. Bu kakuntele mbila. Après, e kani ni bo batele, o kani mama bubote bwa. Kani nsangu, o nsangu kani mama. E bo, nsamu wana kutelele ni bwe tata. Wo kani mama, me mpe ntomolo banza, ntele nti kani, nokutani kwenda ku bubote na kala mu catholique. Ni bo wena nsamu wa kantele, mu ntangu wa tamba nsamu nte, mama bukwa. Ah, mwana, mu assemblée ka yekota. Ka bo yele, ka yele kota mu assemblée. Donc, mu mabonza kahanaka mbongo zazingi. E pasteur mpe ni lunkuma mpe katasa. Après, wazi kuntela ti kani bobu, Mukento wo koko tukudingila mu église. Donc, kwela kwela, tikutika 300 000. Ah, tata, yandi beni na ka lupangu lulu kiketi, lwa sumba ko, keti ka tukuhana kwa 300 000, na ntele kani kala mu mpelo. Kani we, bubote, bukele kwaku, mu mpelo. Ntele, ah, mama, eka ba bubote kwa, mpasi, bubote kwa, musungu, na kasi, batata, mama, ntele. Balongo tukwamane, dio mpe diambu, ka tsala ko ka bunsungu, ha? Mbo, nati so mu tata mbo bangula mangala, eh? Bo tataleno. Mu dibundu lwena tabila kwelana. Mu tomo singasama, ha? Kwela, musi, ni bwa buna. E batata ti tabila kwelana. E batata e ndala sa sembolo ku bapara. Nguria makwela ni mo malusa kule église. Ka ta mona kuti bolo ya ese ndunzi. A nguria makwela ku mafweti ba. A ku tata na mama. Moko mo ma ku l'église meka ma timbangi. Bungu église fwa kwa yifwa, ka tata na mama ka bafwa ko. Ambe bu tweka tuni mwangana dibundu difwiri kwa. Muna muntu wele ka tia dibundu andi ka kwenda. Abu lendi ba. Ka tata na mama ndi kubasoba. Ah, bantu. Eta yindula etieno, ntongo zi batuhana nga twe yindula. Mwendo buna mpamba mpamba tuta kwe yende. Eh? Mayela matuhana tata tuse mana malosa kwe yende kwa mwendo buna. Kwese kwa busa busa. Nsamu ni sama kutela toko yindula. Nge muntu wena. Yandi tama kutela mpe muntu ka wena. Ntangu zakaka nge ngangu zi nge mayela mingi nani tama kulonga. Ka nge mayela ma nge siri ma ku nima, bongele kwa mina mia yandi mia mbeta, nsi, tasila timinu, ka mpasi wa ko mona. Bo tia tala. Kuna na kani lupangu. Kuma ti batele. Ku mfusila lwena. Ka bata lutela ti tabila sa mariage. Bungu le Christ va bénir. Ka bu luta sa mariage, le Christ bu kabela kata luhana lupangu le Christ. Ku futa ka mba ta kwenda. Bu lusiri mpangu wa ngana, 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 ngana. Lolo vutu kana mu nzo mfutu. Mbongo zi mpe ludukisi ku mariage, ngonda ta kwiza le 27. Ii. Batikiri mu loto kono lupangu. Ka mazuzi mariage mpela si. Le 27, 28 kono lupangu kata loto. Ambo Jésus ne kabele. Me ta lande, eh? Nsangu batama kutu tala ta beno na mayela. Ka buna ba bubi ko, eh? Makwela mama, bote. Tubokese kweto twele kwelana kweto nsayi yayingi. Kaka tulanda ndi makwela, nsi. Bungu pasteur kata ta ti tabi. Bon, pasteur kata ko muntu wuna tiko kaka salaka bo, peleko mu mpasi kabakilaka, bamubakila nkento mu dibundu ka buba. Wo kwa kwenda mipata ni yandi kababakila mukento. Ngeta. Mu kati dia dibundu bungu wazebi ti, tumubakila mukento kafuta kwenda kuma kwa, kaka kwa mipata mio, yandi fuka keka, fuka mu dibundu. Kani kuli za mupata kwa zena. Ka zena za kiminu ko tia kunsekeni za mu tima. Me mabundu ma beto ma lusansu lwa beto. Ma kunsekeni za mu tima. Ka beto mpe ni mayela ni mana tuka ta futu kwe bonga. Ni vonzakana tuka ta tomo vonzakana na wukasungika, kwa nani kata futu zabakana ko. Beta landa. Ya ninga, tala ngani, tala ngebe. Wa mu ta tokola wufa ngonda bu weko lukuzungana. Tiya. Tolugana. Sala lusalaka. Dimi mpe kunzeka longa. Ba bula bonga kimokisi kwa langana. Bu nta ta lumba bakene mule. Bula yoka bimokisi kwa langana. Gato. Buna ta beno bantu, tuwisane? Ngeta. Tayinduleno. Sumula ta sumula mputa yo. Nga ta mpuka yo, kitondo koko. Batata na bamama. Kani, takaleno ka mbongi, eh? Amicale, beto wena tuta vukaneno, ha? Nguria vukana kwa mpe. Amicale égale kintwari. Mais kintwari, ka wena ko ti tizala bonga mimi, ha? Mia meno kani. Tavukani tayikasanaka mayela. Me mabanza me kuma ta kwe kunturi. Mpila zazingi, mikayulu miamingi, mabundu mamingi ma tikulu tia nsi. Ka wena tuta sarila ngolo. Mitu na mitu mia muna dibundu dibundu. Tavukana. Hein? Tasobasanaka mabanza. Ka tutoko nata mikangu. Bungu tamana nata mikangu ka tulenda ko. Wo ni bela na nkono, mu ntala nkangu nsoni bu zimbaka mu ni tunanana. Nsaba mbatila. Tamana. Kani. Taba kwa beto na, ha? Beto. Galo na mpala ta biabiansoni tukuri tulaka, ha? Ndeko na titre, kuna kumana muntu ba na titre ko. Kuna ti batambula kuna ni bunzonzi, musamu, wusamu, mbazi, ni mio ka tukwe mona kuna. Me mayela ni mabanza mata kwene na. Wo me bu nzena tata ka nani wo, wo mama ka nani, kani. Ba kwa ku buna. Ka toko ti bwa sa ye haha, ta toko ti tala ehu. Mboko bu tukwenda mvula mosi, zole, tatu, ya tanu. Beto bansoni tulendele mu wisana. Allez, ni ku matu tuka nata. Ni ku ba nkangu. Meno tusiri kaka kuna, meno kwiza ku dibundu dia meno nzinga songela. Ni zingula tuka kwe zingula bisiri bundu. Yandi mpe kuneke, yandi mpe ye kuna kune. Mio mibote mia mbi mitabile bundu. Ka kwiza wizi vutu mia songela. Ninga meno tazonze meno ka meno kuna dibundu, mio bele kuna ebi mia tele, mia tele. Bu tukwe tala mu kintwari mu tuzaba hana ge mpemba, na ge ha yana, mbo ta ti kani. Buna babanzi busi bumbi ha ko beno ka butama bâ ko, bo ka butoma ko. Ka ebu bwabu bote, bu bwatu singasa. Tamana balenda mbo tukwizi wisana ntondo, kani, mbo tudiata nzila mosi. Nga bu tuta vukana na mabundu mamansoni. Ata tata nge beni samu ko tala nsa, tata mata sakana tutu mugiro wenderi ntu. Ka kumwangana ko. Ku nsa ta lembana, wu tata beto bata sakana. Wo bata zulu bongela kuti. Kani mbe bunzonzi kwaku. Moni mabanza mata bâ neto mu Amicale, eh? Mbunda ni zebi twe sambila wa butieleka. Ambo ka bu tumana bunda tusambila manima nti tubakiri. Ngu batete tozoko rond-point, marque le pas, marque le pas, ni wo kata bâ kata kwa kani. Ambe ka wena ko ti ngonzi ngonzi, wena ko ti ngonzi ngonzi, ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Ka wena ko ti ngonzi ngonzi, wena ko ti ngonzi ngonzi, ku matu, ku matu, ku matu tuta kwenda. Ka ku matu kuta kwenda mu kwe songela nsi, me kwa nzokele, me kwa nzena mpandu, me kwa nzena mbongo, me kwa nze bisebu, me bu ni talamasaka bafwa malu, me bu ni vumbulaka bafwa. Mu ntangu mu salu basiri. Anda basinga sala ku la morgue ya CHU. Babingi bata fwana ku Makelekele. Mbunge zi bevumbula bantu. Mpeve kudingila ni zo ku ntia kuma ku nzo aku nda za dingila ku lupitalu. Pamba, pamba. Nsayi mbe toma ku babaka. Kota koko ba nge ntalamana, talamana nda kuna nzo aku. Wa nge mpe talamana nda kuna nzo aku. Buna nsangu mbo toma bâ nazo. Ka ba kuta basa ko. Tulu kwa ta kubunda, ha kati dia bantu, bu tomo tala mpe kani tima mpe kati sama, nsatu mpata kwa. Buna batata na bamama, takaleno ha makambu, tamonasaneno bubi, mu butieleka bu tufweti tesasana, ka tutubila ni bangwala bibula bia mankondi, mu nzila ngati ba bwa. Tatesasana butieleka. Tungulula kalu, kuza. Beno bole ngati bayulana. Bungu bakaka bata ti malongi mata mu ngana kata wa ko. Amo ntia mawa ma malongi mata ku ngana, ma kunturisa, ntia wuma. Nti bita ku songa ntia malongi mata ku ngana nge mama bote me tomena ni, tomena. Ame nge songa kwaku. Na yirika, na lembo yirika. Hana kwizila mvutu, mbo wazabila hana. Beto talanda batata na bamama. Buna tabeno nguria bisambiri. Ka tubandi bisambiri bia ku mbazi, bia mu nsuni, bia mu nwa. Ka tabeno bisambiri bia mbanzulu, za zibote, za ntungulu, mu mvumbukulu nkulukulu, ntomono. Bia mpeve ya kumira mina, ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bo be budeledi. Nsangu, oh, ntia foto, tata Matsoua yirikiri Amicale, ka bu yeka Amicale kino ka bitswa, yo dibundu dia bawu ka bayirikiri, ka musamu ko. Ami tata Matsoua mpe muntu. Ambe kayirika dibundu nsamu mbuta, bani batambula wo. Oh. Ambe nge ti lukwisa ti kani, wa buta wuta saka yika kena haha, bote kusungika. Ka kuna kuti, ka baka sa tata Matsoua. Ambo nge buna baka tomo waya nge bwaze. Bo nge bwasa ka baka tomo waya. Kuta kutsale ka yaka. Ambe nge ta secho buna ngati bantu ba kulanda beto. So ka buna ko. Nsangu tatele. Amicale kinlongo kia bi. Wuma kono wata mwisa bantu mpasi. Ka batata yi bu ko ti, Amicale kinlongo kia Matsoua. Ka Amicale kinlongo kia bi. Bi, c'est le pluriel. Ma, c'est le singulier. Beto landa. Bu batata bi, ni bo babansoni batambula musamu wo bavukase. Batata Malonga babota mbongo toko tekela, batata Mabiala Manganga, bamama Ngunga, batata Matsoua, mama Mfengi, babansoni bungu biena bi, Bitsua. Beto landa batata na mama. Ota Matsoua ni baka siri. A Bitsua batele ka Matsoua ko. Bo babansoni batata Nzungu, batata Kusakana, batata Nkora Maurice, batata Mabundu Jean, batata Kinata, babansoni biena bitswa, bungu musamu wa bumpungu basimbila. Bitswa biri, bafwila ku kimpila, bafwila ku mpisa, bafwila mu nsi ya Kongo. Bitswa biena, bungu nsamu ko batelamane mu bungu dia bubote bwa bantu, mu nungisa nsilu za sila tata Mampungu. Bitswa biena, ntiangu tâ ti, lusalusu batâ ti, kinlongo, spiritualité, kimpeve kia bo baba na mbweno za zila babakula, Kongo, ndombi, muntu ka bu fweti kulukila. Ni bawu bavukiri babansoni basiri ba bitswa. Ka sambila ta sambilaka, bantu bana ka ta babambukila moyo ko. Ka bu taba ko. Tata Matsoua, mu tinsuni katomo tuntumukina. Bungu mpena ni kuna kabakila yo. Article 13 na tengi mu statut yayirika tata Matsoua, yi babangula le 17 juillet 1926. Statut règlement intérieur ya tabakiri. Tuwisa tata na mama. Ya tabakiri ni mo ye. Yo ya ntama yi kayirika yandi beni. Signature yandi ya nzebi ka bo yena. Signature yandi Grenard kasa. Grenard kasa, ni yo kasa signature. Nkumbu andi, prénom ya Grenard, ni yo kasa signature. Ya tomo la mona bien. Mikanda mikiri tsoneka, mikiri tambikaka mu kwe lombe mwatu. Ni mo mie nani? Mia nabakiri. Mia tabakiri. Ni natengi statut yina, article 13. E bu yi tata. Bo tuba mu bimvuka bi bia association. Ka tuna ta zonzela politique ko, ka tuna ta zonzela kimpeve ko. Article ni buna yi tata yirika tata Matsoua. Politique ka tuzonzela, timpeve ka tuzonzela. Ka lumbu ti bata kututêla, o beri ta kuzonza timpeve tata Matsoua politique wa kirisaka. Ka muna politique yaka, kala yaka yimina. Timpeve tiaka yimina. Bungu muna ntangu muna bu zonzela politique, bu zonzela kimpeve bakiri mambu. Bakaka sa ti swama beri kwe, swami mu sambila. Bon, nsa parti politique kudukisa contre mundele mu la colonisation muna ntangu yina. Beno mu nsombolo luta kwe yende. Nsa bata ti buka tokana bazonza. Ka nsalasani, société de secours mutuel, yi ya batuheni nzila. Tabela kwa bu tubaka timpwanza, mboko tazonzela bina, ntiaka tele kufwiri nsi na kufwiri mama ngana kwe, tatoko nwana nsi. Meri ta landa, ni ka tatoko baka nsi eto, mbo tuyirika parti politique, bu ngana bu multi parti so ka yikotela ko. Tokana parti zazingi. Wuyirika parti yaku mpasi mitieno kwa wa, okela, mboko yena parti yaku. Wuyirika bubu ni beta kwe tampele mu nzila na sunta na mvwala, ku nzetelo ngoma pirikiti babansoni, sambi ta kwe sambi, mu tatula na mambu. Ka muna ntangu muna kuna wa, sabe kuri bundu, kutalaka mission yaku mupele ni armée du salut, mabundu ni mo ka maba kwaku. Ka bwabu, mabundu meto sambila ta sambila kuna mu tatula na mambu. Yandi nzila kayele sarisa. E batata na bamama lemvo, tabeto na mayela. Tabeto na mayela, nti tadinga, bu tuta waya, yo tadinga tatula. Yandi sarisi nzila, bu tulenisa politique. Bu tulenisa sambila kweto. Ka ku sandi bu sa bu sa. Bu sa politique ya banguria, yawu, yiba mu bunsungu, yimwina bantu nsayi, kaka yitimukina bantu ako. Bu sambila mpe tatomo sambila wasungika mpe bantu, wasarisa bantu, kuyaya sandi bantu. Timpeve sa ni mu timpeve tata. Bungu muna ntangu muna timpeve kuzonzelani. Tata Nzungu, asungi tata Matsoua wizi buma mu ndunzi, kazonzela kimpeve ka tata Matsoua, bungu kimpanza tuzi. Banwa keti yela mu nwa sampe kani, ka banungi ni ako, luyalu bakeni kuma kuba sambilila. Bazibuli nzila ya lusambulu. Amba ka bitu vutu kaka bakana nti. Ambi luyalu wakana mpiso ngati basambila. Oh, batata na mama, lemvo tata moto. Bati babatezele mpe, mupelo ke wuna andi, mwa tata Nzungu teti, mupelo ka, tukotisene mu kesi. Mupelo bamusa mu kesi, marisa bamusa mu kesi, mempa bamusa mu kesi, batulosa, ha kati kati dia nzari. Wo duka nani kuyisambila. Akani, bikeno, baba keno ku mpisa. Ka batambula lu kimpeve kieto ko? Oh. Nsangu tama kwe diatu, beto teti, lusansu lweto lwa baheni nzila. Si tasansumuna lusansu lweto. Amicale yina yirika tata Matsoua, mu mvula nkaka Assemblée Générale nkumbu zole. Nkumbu zole biri vukanaka Assemblée Générale. Par année. Mboko, le premier dimanche du mois de janvier et le premier dimanche du mois de juillet. Amicale lumingu ya lumbu tia lumingu biri vukanaka. Tio beto ka mpamba ko tabonga lumingu. Ka buna kata tuka zaba. Amicale lumingu bavuka. Tio yandi be mpe kuna, depuis 1926, dimanche beri vukanaka mu Amicale. Mpeve mukulutu. Beto mpe dimanche tuvukanaka timbangi tia Amicale mu tumingu tuya twa ngonda. Tubongele lumingu lumosi, bawu mvula babonga beto tubongele lumingu lumosi. Ka bo ti tubakiri mambu. Kani, beto Amicale ka tututumuka ko tuta sa politique. Ka tututumuka ko ka bo tabonga mabundu, tadiata mabundu. Ka Amicale ya beto lumbu tia wuti, lusansu lweto bo lukwendela ku mantwala, batikila ku ntandu ku nord, ku banda, ku sud, ku lwekela nsi ku lubanzila nsi. Tavukasene biabiansoni, ni bo tusansila hata dieto bo dikwendela ku mantwala, bonso bu takwesa bangwala bo bakaka ntomo ni taba ku mahata, mawu bata nwana mahata, mawu bata kwe tesela patrie ou la mort. Ka beto ka mvita ko tukwe nwana, tasimbasaneno, tatungeno hata, tababuleno nsatu, tababuleno mpasi, tababuleno mfwilu, bo tusikamana, beto mayela ni mo tufweti vukasa, ka muntu ako tunwanisa, ka tunwanisa luyalu ko, na luyalu ka twana musamu ko. Luyalu lu banwanisa lo lwa banzenze, hein? Bungu mayela ma bawu ma tunasina mpasi kwa miluku tu mwisaka, ni mana tanwanisa, banwanisa bakaka zeto ka beto ako mpe. Ka beto tuka beto na beto, tiasia ngazi bapakila mu kati dia nzo, ngazi bu lutilumuka luvutulu kala, tatungeno, bakamba mu lumputu le linge sale se lave en famille. Beto bansoni bu twe ku Kongo tuna kanda dimosi, tawisaneno, mu kintwari twekeno ku mantwala, beto mu Amicale lumbu ti mvita ni yo tutama nwana, bo tukatukila mu titantu, mu tikolo tia titantu tia beto beni, mu timbi tia beto kibeni, tavutu kutumwisa mpasi. Bo tunwanisina timbi tia wutio, tatomeno simbasana nguria, simbasana luzolo lwa bantu hata bantu, ngati twendi ku mantwala. Buna tata kinwani kia Kongo kusakana kwa Mbemba. Zulu eko kadukisa. Bu kalomba, buna kimpwanza kiti, bu kasonekene mukanda mu référendum wayenda ku De Gaulle. Bu kalomba, mbe beto na sentiment nkanda mo wena. Mboko, yandi watele bu, mabundu mo mamansoni matelamane mu nkumbu ya mfumu eto Matsoua. Kaka mu kaka vukana muna vukana, bizi babaka muntu mumosi. Tata kusakana kwa Mbemba, kusakana Prospère, yandi wakadukisa. E bamulanda mpe, mambu, yandi ka bona, bona, bona. Malaka mwene. Mu nkumbu Matsoua, tabanzileno mu mumosi. Bungu, timvuka ti kayirikila ni beno nkumbu, kintwari. Amicale, kintwari. Ka bakaka batata mo yandi be tata Malanda tata kama Amicale, yandi titantu na tintwari titekele nani? Ambo tia kintwari tutasa. Tweta buna na wuma tasongasana kwa mpandu. Tasongasana kwa me nzokele mbongo. Me nzokele ngolo. Me nzokele bubu. Ko ni bundana. Ka tutasa tima ko. Banza bo me bu ntata mutala. Nkinzi ko tasa soutenir tata Matsoua, tata mutala. Amore ti beto kata gombesa. Luze mbunga nasi. Ntata mutala mori ti beto kata gombesa. Kamwe ka kata gombesa. Mbunda ni za turisaka tuta sa commémoration ya kane ki mpata ni luduka. Kata sala bwa seko. Luzebi mbunga nasi. Moni bangula. Tala bu centenaire. Timbangi tia lusansu lwa muntu peleko lwa hata. Mvula nkama, tikukisi miamiansoni, nsangu tufweti mwangasa, ni sa kwa ti biazi bia mipata bitombana, des millions zitombana, duka zifweti duka, tazabakasa musamu mu ntoto nsi wa mukaka. Nsangu tama dinga bantu, tayikasaneno moko, taseno fêter centenaire. Kaka tuvuta kwe se fêter, sa buna ko. Luzebi mbunga nsi. Mbo tusa mbundani. Le 13 janvier, le 17 janvier, le 2 juillet, ka bwena bobo, nkinzi wa ko milulu mie koko, tateno mbongo. Teno kwe baka même 6 millions. Tulesa mukinzi mubambukila moyo, tata tingani, mama tingani. Bu luta manisa mpe abu! Ya. Bo tala 6 millions yo mu mvula momo. Mvula ta vutu kwiza luvutu lubaka 5 millions. E yineke, ntama na dibundu na ka ditomena ko. Bo ti tateno mipata nga tayirikeno dibundu. Hey! Mawuri dioka. 50 000, 50 000, ka babaka zo. 10 000, 10 000, ka babaka zo. Ka mukinzi we koko, mbo tubaka zo. Keto mbo tusa zo. Bungu moneka tumoneka. Ka bubu tala mbunda ni tusa. Tala mipata tuvukasa. Nga tabaka bibuka bitu sambilila mu kizu. Nga ti tazaba ka bo tuzangula dibundu dieto. Yo mipata ti tadukiseno mio. Bungu bo tukusalaka mu mikinzi wombela kwami, wombela ka tukarisaka tima ko. Bungu kani salu mpe ka tukwendaka ko. Ka kubaka mpe nguria malongi mavukila ntoto nti wa mu kaka ko. Talusuka tukwe, talusuka. Ka bu tia, songeno musamu vukila bantu, bu babundane kuna bantu bavukiriki, bateleke musamu vukila ntoto nti wa mu kaka, wuzankula Kongo zo mbundane meno ni tambula zo. Ngati bazaba kati kuna babeleke, basirike bu, nsana kala mbundane. Tuwisana batata na mama. Bungu busa busa ka bwa wa ko. Mpumpu tika sungama, busa busa bwa suka, magambu mazibama. Kutusiri kosi, kututukiri, kutusiri mbunzu, kutako. Mvumbukulu nkulukulu ntomono. Ntemo kata lombela. Le développement tufweti banza mu ntangu yayi. Mabundu mayoke ma le dernier ni beto ku Kongo. Mabundu ma musuni. Beto ba le dernier to bangunza. Kani beto keti pitekela kuma. Bongeno kwa ba Zéphiré ga. Beto nsisa kwa twena. Tala bena. Tabongeno kwa ba Kimbanguiste. Ni basa kwa tika, ta wuma be. Wa beto ni kwa ku nima nzo. Me ntangu zakaka mfutu tala nsoni zimbaka kati ba. Bula samu. Muntu tala bantu ka bafukamana mu ntoto. Kwaku, tinkutu tivutulu beba, ka bata simana ko. E tala. Ku sambila wele yola mvindu mu tinsuni, a kati mvindu kubeba. Sambila mu nkento, ka turi batata na mama. Tokweno banzi, ka bo tulendi kwendela ku ma ntwala. Mu lumputu tout mouvement, hein? Ka beto changement ka tuzololo yo. Régression kwa, twekari kwa ku manima, batata batêle, batata ka bara sa bo ko, batata ka bara ta bo ko. E ka meni bo kwa, amba ka mbandu ya beto. Tavutu lwata couper. Hein? Dibundu dia tata Mabundu couper kwa beri lwataka. Na tinkutu tia Coeur Marine. Mbo taka. Ni batu kuma yamba kuti ndamba tabi no mari tukwenda. Ni bo kwa. Aka ntangu zakaka bata diata mu mari mu kati, bo bata kwe banzile. Bata nani? Bwabu mbandu ya kia tuke, eh? Nsamu miaba mia kia. Mbanzulu za kia, nsalu za kia, biabiansoni bia kia. Tadukeno ku disu ku nsalu kaya. Tateno misamu mivukila bantu mi tukwendela ku mantwala. Kaka tudingani mena baka kwa na wuna kwa bantu, na songela ti lungu lwa lusansu kanso, mudilu anu kwa webo. Kani, na bakila kwa wo. Kani. Tukweno ku mantwala. Mboko nsamu ka wunta zolo take ni wu. Batata na bamama. Bubu tweka bakaka tusambilaka. Bungu nti, sala kele, sala. Beto mipata ka tukwena kabilaka, ka mina kulu kuzidikila. Membo kulu lomba na ndikila. Ka tio tita kututala mu kintwari, tita toma mipata tufweti tia baka, muna muntu kabaka, kana ngata baka. Ka nge lumbu tio bata sambila ntangu kani bungu sala wele sala. A wele sala ngatu wabaka nti, watota makaya. Ngatu wabaka nti. Mipata. Bwa mboko dibundu tima ke kata dinga kasa mipata mita tombana. Ka mita ma babuka. Ka ntangu ya lusambulu kusala wele. Ka dibundu kadinga kani nkama kani samfa kwa yika yita ma. Ba kwa muka nge mipata mi nti kwa kwe sani. Ka wizi dinga ngolo lusakumunu ku dibundu. Ka bu lusakumunu ta kwiza ta baka mpata. Bandamane. Amoni bo bela. Ka tatele kweno. Mama Mbemba ka tumukembese. Eh? Bungu trophée kabakiri mama yokele ku Kongo ni yandi. Mama Mbemba kakwenda na vélo andi, timbangi tiantio kasaka ti, bu katibele na nsangu, ndonga ya matomate, na ka nti kasa tulaka, ka mutu mpedela, kakwe pedela na mfumu, pedela kwe pedela. Wa, bantu nani bata mona. Tioni tinsuni, eh? Meta landa. Mu vélo kata sansila kinsuni. Bu kata sansila kimpeve. Bu zebi ti kuna kwa sambilaka nkuni, bayoka kuna. Mu vélo mo kwa wuntu kwa mpe silisa nkuni mpe, ni pusa kata pusa ku lusambulu. Sambila? Sala. Sala? Bo tata bo kani mu mbakusila. O kani, sa façon bakaka toko tusaka, ambu ka nge busa. Mu baka nkama, ndonga kasa saka ka mutu. Mu baka kindongo kiani mpe lusakumunu mpe, nkuni kasa saka ka mutu. Bo tiaka baka sa nabio. Bon, bo kakotaka na nkuna mutu, babi baka monaka. Nti kata singasa. Ka luzolo lwaku. Ka nsansu lwaku. Yandi sarisa ku nani bafweti mpe muyikila. Tima, bungu sarisa ku nani. Ngatu kati mungu. Ka nge bu sasa matu ntu bu kwenda, e kuna kuti mpeve zimbakasa. Kuna sirisisa gold. E kuna neti gold. Ku dibundu ni sirisisa gold. Mina mia lembo teuka misidi ntama ko, muna nzitukulu a bene mita matabikila. Kembela tweti kembela ka misidi ntama ko, muna nzitukulu a bonso mita makwizila. Mazulu kweti yuluzuka mu luzolo lwa Mpungu a mio, ni mavanga mo maswama meka kukumuka. Kembela tweti kembela ka misidi ntama ko, muna nzitukulu a bonso mita makwizila. Nzengolo, nzengolo mbeni nkulu, nkulu a nsi, be bakunzi kembeleno mu nunga twenina. Nzengolo, nzengolo mbeni nkulu, nkulu a nsi, be bakunzi kembeleno mu nunga twenina. Nanga, tukwamane. Beto bu tweki mu kimbangi kia mfumu Matsoua, mvulusi ni mfumu Matsoua. Karele tieno couple yo mama. Yo matu, mabundu mo mazangulu muna nkumbu mvulusi. Mabundu mo mazangulu muna nkumbu a mvulusi, mu lulendo si matwa lusunu, kwa nkununu mfuma nza. Balongo, tukwamane? Mabundu mo mu timbangi tia mfumu Matsoua mu mvulusi. Yonzama ba, yonzama. Mfuma, ama mfuma ni ba yonzamana. Ba kwizi vukana babansoni, mu sungamana misamu mia fweti yirika. Mu singasa ki ntwari ki wa bafokolola ma, masini. Tutala na bunzonzi bwa tata na mama. Ni wo kata tomana mu mbandu mwamu, ngati luyalu katuhana buzitu, ngati mabundu mo ma nzenza matuhana buzitu, ngati ntoto nti wa nkaka mpe wa kutu zaba. Ka nsangu za mpamba ko tumwangasa kata nata mpe ntima. Lutala bu tata na mama. Nge bu tasa publicité, publicité, ka bakwiza mpe bamona mpe nguria mu musamu. Ka publicité kwa za mpamba kani tima katiena, wo ku bavutu kulanda mambu. Buna nti mpeve na mu tinsuni, tele bu tulembele ko tayele bo ngeta, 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 nkasukulu. Masioni lemvo. Ngeta, bunza nanga badila, nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweke, zimba twena, na kwa Amicale, mu kimbangi bo tolo sula 12. Tata mama muzo songa kwa nti, mama matu waka, ninga bakaka mbo tumonaka mora tsala, ka tazaba nti mu bungu dia beto beni, mu bungu dia bizimbu bieto, mu bungu dia beto beni mu misamu mieto. Bunzonzi busiri mfumu mbazi bwa makwela, mu lemvo tia kasa bunzonzi manima. Timbangi, mazono mesa na biloko esali. Mukumbi, client zole zabele ku manima. Mumosi wakete, tambakisa kwa kamba muntu weto wena. Wakati kani ka bubako. Bobo ka buzoba. Ntia diambu diabele nawu. Mpa nawu ye nawu takwela. Mpa nawu yina na mukento baba mboko bizi baka musamu. Bagambani. Yirika, yirika, kento, yandi vutu kele matana mukento. Mukento tele nti, me mu vutu kala na nge, tabi wa kunkwela. Yandi pa, garantie. Yandi pa, garantie tu mukento. Makwela kwa kele, bumbila ntulu. Ntangu ya tula, chaussure yandi beni. Kuba mpani bu kata vutu ya tomba, bamuhana chaussure. Muzaka wukalwata ku mariage ku makwela. Ni ku bangwala bana bu kata mavutu wa lomba. Mi, invitation yi kabasiriri. Biaka tisonke bayele se modifier mu bic invitation. Babo batata, mariage meka mbesa, mbesa nsamu meka me ntinu, ntinu, muzaka andi kani wukalwata. Sosi kani kalwata. Saka tio tambiri mpanandi, vraiment kunkela koko, vraiment, non ta kwiza. Mbo bata moka, tele ko mpanandi ka mu défaut 300 000. Mpanandi woti, maka me woti, ti vraiment ça urge, bon, ndia vraiment, saka bosa, bangana 300 000. Donc, mu pression yeka nandi, waka façon muntu tazolo sa dépression. Allez, siri, donc, siri pe, kondana ba mpanandi. Waka mu tiari, eka botisa, tota défaut ka waka tira, oh, kandi men tambula mfoko za buzoba yandi. Donc, debani wa biloko eseke, mais, beto bantu. Makwela ma mabote, ninga muzitisa, muzikuri aku na baba nsoni. Kambe bafwana ka pe ntangu peleko na lenda. Batata mama, mu vutu singasa kwa bu, nzonzi bo belo mbazi, tusinu mulendo. Bon, tatala, nge kwela ta kwela muzaka wele wa défaut. Ba wele défaut. Mipata wele défaut. Balongolo bo singamana. Ando kana mfuka. Longo lwa mfuka lwena. Kani toma ko mu kati dia nzo mo. Ndalu butiri bala be mora ka bo ka bo ko. Wutala kwa we bonga, mapapa wele bonga ndiatulu za yandi. Mbele wele bonga za ngwa ekune. Wuti kotso mu kati dia nzo. Ntangu zakaka mapapa ro ka bori bono, wuti kotso ka boti bweno, nionga kata kwe nionga. Bon, yandi wele défaut mipata mio mio, kuta bingi mia karisa ko. Bo kata nionga nga mu kati dia nzo na nkento, na mukazi bo lubeni. Kani ndemvo tata. Batata ntiabiri saka makwela mpasi lubienga kabaka. Makani bavuka no bawisane. Bio biakaka mbo bezabi ka bo bakwe, si. Beto na beno ntinu sita makona tata bwa bia munwa. Bazaba. Kani bazabila ku mutima, kani bazabila ku mbazi. Ngonda mosi zole tatu para kwa topo. 5 millions yi, wombele. Makwela mafwiri. Donc, musamu wo bankaka bayirika wo. Bakuyu bayirika wo musamu wo. Lumbu tia wu titi beto, bala ba beto ni wu mpe beka yirika. Bele kwela, wele kwela mukento. Kele kwela mukento ni kulonga kaka kwe, wu mukala wa tata, kudiata. Aka bele ya matu bena mboka. Ame mapapa maka ne kati mabonga ke, mama papa mako, mapapa masi. Zi pantalon, pantalon isi. Tinkuti, tinkuti tisi. Ya banzoni bia munitu, biwi. Wunu ku nzoto kakota. E wu mukala kudiata ndi wa nka. E wu mukala kudiata ndi wa ma. E zibule muni mutu kwa. Yako tinsamu tio kwa wata tili kwa zuba. Bo ta taba mbangi za makwela be. Mbe zulu mbingu ta lumingu ngwala, kwela mpe ka kwela. Anga benda kuna. Balutele mbila, mbe lumonekene kwa babansoni. Kansi bavwiri binkuti wa makwela mawiri bawiri mana bo. Bani bu kadukila kono kompana ko. Tutu. Nani, nani, kukwati nwa yanzi. Tuza chiko mame kama kakuna. Yandi, nkento wena yandi kawasa, wanu musaba kulwe. Kwela mariage coutumier ya kulwasi. Ka bu tweri, bu tuba na activité, parfois fête neto quelque part, basila invité à chaque qui na mukazi andi, yandi, kwa kwiza yandi kaka. Ah, mbo ka nge madame. Wo me nsoni ni mumona ka muna wunene wena. Donc chaque fête, c'est le beneto. Chaque fête, zi ba neto. Ni ba tusa invité, yiza na nkento ko. Bu ni musa forcer, bakiri kisi dingire meme nwana. Bu kwa mutala ku nzo andi. Bu mutala ku nzo andi. Kana kadukisa madame ku mbazi ka musa présenter. Madame kaduka ku mbazi. Mu wila wo nani, nge ku me wila ku mutu. Non, tata, tata, on tient le lien. Il est awa. Mbuta, tata Kimokisi ti Mfumu Malanda, aye kozwa, ateyi biso ebele. Tokobandela nani na mateya oyo ya suka, oyo mpenza etali libala. Oyoki bongo tata nganga, ye mpe auti komanyola. Abeti mwa lisese moko boye. Lobi azalaki kokumba motuka, ye asalaka na ye son son. Kasi na kati ya motuka na ye, mibali mibale bazosolola. Ah, mais moninga tosunga ye kaka ti. Ah, totika ye, ye buzoba na ye wana, tosunga ye kaka ti. Mbuta mpe atuni, ah, mais likambo nini kaka bozowa kuna? Eti, ah, biso toza na moninga. Moninga ye avandi na mwasi. Na mwasi baye kozwa likambo, bakabwani. Kasi mobali ake kobondela lisusu mwasi. Kobondela oyo ake kobondela mwasi, mwasi alobi na ye ete esengeli oya kobala nga, oya kopesa nga masanga. Mobali mpe lokola alingi mwasi, ye mpe alobi ete nga mpe nakotika te. Akomi kosala nini? Akomi koluka mbongo. Mbongo mpe mpo na kozwa yango mpasi. Ake epai ya moninga adefisa ye mbongo 300 000. Moninga, ah, nga nakozwa mbongo wapi? Mais kasi likambo ya makasi nde lipapa oyo ye akolata na libala wana, azokende kodefa yango na kodefa epai ya moninga. Costume oyo akolata na libala wana, azokende kodefa yango na kodefa epai ya moninga. Lokola baninga, mosusu wana azoloba, ah, mais yo ozoya kolukela nga 300 000, nga nakozwa yango wapi? Baninga, ye akomi koselekela baninga, o bino, bozosunga nga te, likambo ekomi pembeni awa, bozosunga nga te. Baninga bakomi komituna, ah, tosala ndenge nini? Mais tosunga ye kaka, mosusu ti, oh, ye na buzoba na ye, ngai nakende kodefa mbongo mpo na topesa ye. Vraiment, eza mpenza likambo moko ya pasi, ya buzoba. Esengeli tobalana. Mais botala nani, est-ce que nini oza na yango? Est-ce que oza na makoki? Soki makoki eza, ngeta. Mais soki makoki eza te, ntango mosusu ozoluka libala bino moko, bwana lopango te. Bon, yo oke kodefa costume, oke kodefa mapapa, lelo bosali libala, libala esili. Lobi, lobi, lomingo moko ya mibale, moninga mpe ake kobala. A invité bino. Boyaka. Maintenant sikoyo, yo costume elaki ya kodefa. Sikoyo kolata nini? Okangami. Bakoko na biso bakobeta lisese. Lisese wana, nga mpe nabetaka yango na ndako. Tata akenda kobala. Adefi bilamba, adefi mapapa. Ntango awuti kobala na kozonga, mais yo lipapa na nga, atiki. Yo costume na nga, atiki. Mais yo chemise na nga. Ekomi, oh, oyo, awa konyata te, lili te okonyata te. Kuna bakunda koko na nga, kuna basala boye. Bambuta banengwa mpenza, totala makambo oyo tozosala. Mfumu Malanda ateyaki biso na mabala oyo mpenza bazobalisa biso na makasi. Toyokaki mpe tata Kimokisi Banzuzi Folo, lobi na mosala mpe akutanaki na likambo. Mama wana, mwana na ye ya mobali abengi ye, alobi ti, ah, mama, nga likambo wana nakotika yango kaka, esengeli nakende, nazonga na nga na lingomba mosusu ya katolike. Mpo na nini? Ye na église de réveil. Lokola ye asalaka mwa dîme apesaka, ekomi ti yo faut obala, topesa yo mwasi na nani awa, na lingomba awa, faut obala ye. Kaka bongo, bopesa nga mwasi ya, okopesa kaka 300 000, mariage ekosalama awa na lingomba. Bon, ntango bozosala mariage wana na kati ya lingomba, libala epai ya baboti, libala ya bakoko na biso. Wana bokomi koloba te, tosalaka elembo. Vrai libala ekomi ni oyo ya lingomba. Maintenant sikoyo, lelo lingomba ekoki kokufa, to bokoki kolongola lingomba wana. Mais kasi baboti, est-ce que okoki changer baboti? Okoki changer baboti te. Losako ekowuta epai ya baboti, bambuta banengwa. Po pasteur, ntango azosala ndenge wana, ye azoluka nini? Mpo na dîme wana etikalaka wana. Soki ozwaka 100 000, 10 000, 10 000 ya dîme ezangaka te basanza nyonso. Soki olekisi sanza moko opesi te, akobenga yo, ah, mais papa, mais sanza oyo elekaki dîme opesaki te. Est-ce que tata mokeli aza na posa ya mbongo wana? Ntango mosusu oza na likambo oyo ozoluka mbongo ebele ya koleka kutu oyo ozwaka na suka ya sanza. Mais ye akotala wana te. Jamais akoloba neti, bon, lokola opesaka dîme basanza nyonso, mwa 50 000 eza awa ya ba dîme na yo, nzela napesa yo nani 20 000 mpo na obongisa likambo oyo oza na yango. Rien, akosala yango te. Na moto banene. Tofongola miso. Ni wana mwana mobali wana alobaki te, oyo ekomi escroc nga, mpo nalongola na lingomba wana. Mabuta banene. Likambo ni likambo oyo okosala, esengeli oyeba esika nini ekomema yo. Ni oyo biso tozoloba te, esengeli tozonga na bokoko. Mfumu Malanda alobi awa, biso toza na religion te, toza na mangomba te, mais kasi biso toza na bambongi. Po na mbongi, ndenge tovandi awa, moto oyo aleki moninga aza te. Oyo mfumu alobaki, ndenge tovandi liboso awa, mfumu alobi te, soki ye alobi, ye aleki biso tout na mayele. Tondimi yango. Mais kasi lelo soki balobi, bon, toza na mosala awa, tosala mbeto, mpo mbongo wana ekosunga biso na kati ya lingomba. Mabaya, biloko nyonso eza, baye kotika wana. Ngai nayebi biloko nyonso wana. Ba vernis, ba fiche de rappel, bouche-porte, papier vert, nyonso wana batiki wana. Mais sikoyo ekomi koluka, ndenge biso tofandi awa, nani moto akosala yango? Mfumu Malanda ye ayebi la menuiserie te. Kasi nga, tata Tadi Ngebeni, nayebi la menuiserie. Mais wana sikoyo, nga nakomi na mayele? Naleki Mfumu Malanda na mayele? Te. Na mbongi, elakisi kaka te, toyaka, biso nyonso, toyaka koyekola. Biso nyonso tomemaka eloko. Boyebi oyo oza na yango, bimisa. Yo bomoni bambuta nyonso, oyo ayebi mwa lisese, oyo etali mpenza mateya oyo ezoleka awa, atomboli mosapi, azwi liloba, alobi, ah, nga mpe likambo oyo nakutana na yango boye, na mbongi eza ndenge wana. Na mbongi, ntango tolobaka banganga, banganga eza te que nganga oyo asalaka kisi ya makasi wana te. Banganga mayele. Dokotolo aza nganga. Bengaka ye monganga. Nganga mayele, oyo ba professeur, oyo baza na ba doctorat, banganga mayele. Nganga eza moto oyo ayebi, ayekola, aza na boyebi ya koleka. Ye mpe akolakisa mpe baninga. Bambuta baninga. Mais biso tokomi kokanisa te, lokola yo ozokamba lingomba, kaka yo moto oyebi. Lokola nga naza mbikudi, kaka nga moto nayebi. Nga moto naza ntwarisi, nga moto nayebi. Ni oyo tomona que bamangomba mosusu, ntango tozokenda, eza kolobela mabe te, mais ntango tokendaka na catholique, mupe ye akoteya bino, bozongisa ata liloba te. Ntango mosusu makambo azoloba eza mpenza na nzela te. Yo mpe oza na mwa boyebi koleka ya ye, mais okoloba te. Mpo soki olobi, bakopesa yo kutu nzela te. Yango ezosala nini? Ezosala ti molimo na biso, oyo Tata Mokeli atia na kati na biso. Elembo oyo Tata Mokeli atia na kati na biso. Mayele oyo Tata Mokeli atia na kati na biso, na mangomba mosusu, tozoniata yango, tozozongisa yango nsima. Tozokanga banzela na biso. Mais kasi biso bakoko na biso, ntango batala, basosola, balobi te, esengeli biso tozonga na mbongi. Na mbongi, moto tout aya koyekola, moto tout aya kobimisa oyo aza na yango. Na mbongi, moto oyo akoya koyekola mayele ya molimo, ndenge nini basalisaka, ndenge nini basambelaka, ndenge nini, ndenge nini. Akoya koyekola mayele oyo ya koluka, ezala koluka mosolo, kosala misala ya ndenge na ndenge, okoya koyekola. Bambuta baninga, biso tososola, tokende kaka ngulungulu te. Totii elikya na banganga-Nzambe. Banganga-Nzambe mosusu bakomi komema biso na nzela ya mabe. Mpo ye lokola kaka ye moto ayebi, akomi kosakola wana yo mpe, mosala boye, oyo nga nakosala, faut oyaka na 50 000. 50 000. Ye aza nani? Moto na moto aza na molimo na kati na ye, aza na pema na kati na ye, aza na nzoto na kati na ye. Mais kasi biso tozongaka nsima mpo na nini? Biloko misato wana tolingaka mpo toyebaka kobatela yango te. Esengeli tobatela yango. Esengeli toyeba ndenge nini ya kobokola yango. Ntango ozoluka kolata, kolia, ozobokola mosuni, nzoto ya mosuni. Mais kasi nzoto ya molimo, ozobokola yango ndenge nini? Yo okokende fête, okobanda 18 heures tii lobi. Ntango mosusu na boîte de nuit, olangwe na masanga. Mais kasi losambo soki balobi kaka te, tobanda kaka na 7 heures tii 12 heures. Ah, bango mpe balekisi. 7 heures tii 12 heures, tokosalaka nini kuna? Makambo nini ya malonga ekomonana kuna? Mais kasi ntango okokende, osali na yo nyonso wana, ntango okende kobeta libaku, okomi koluka losambo. Ah, molimo elakisa. Bambuta baninga. Mais kasi soki tososoli, toponi nzela, koyeba nani molimo. Mpo likambo ni likambo oyo tosalaka, ewutaka nani? Na molimo. Molimo ni makanisi. Ntango ozokanisa ya yambo osala likambo, wana ni molimo. Molimo eza te que yo okweya molimo, obanda kosakola te. Makanisi wana ya malamu ozosalela wana. Bambuta banengwa, molimo akolakisa yo nzela nini yo okolanda. Ezala bokoko na biso moko, esengeli toyeba yango. Lelo oyo bato mingi babengaka na nkombo ya André Grenard Matsoua, Mfumu Matsoua. Mais kasi biso toyebi nani ye te. Ye awutaka mabele ya Congo awa. Asali ti abemba, ake mobembo ti na mabele ya Poto. Kasi Ntango alandaki nzela wana, amonaki mpasi. E ntango ake kuna, atali mpasi ya moyindo. Atali mpasi ya mabele oyo ye awuta Kongo. Na ntango wana, ni mondele moto azokamba mabele na biso. Mela na yo bière, likambo te. Mais soki omeli masanga mbila, okozwa fimbo. Sambela na yo banzambe na bango. Kasi soki osambeli Nzambe ya bakoko, okozwa fimbo. Lia na yo biloko nyonso. Kasi soki olie kaka likasu, okozwa fimbo. Na ntango wana, ezalaki mpasi mingi. Mais kasi Mfumu Matsoua ntango atali wana alobi te, ndenge nini moyindo bamonisaka ye mpasi ya ndenge wana? Ake komona bamindele ndenge mpenza bazozwa moto, ndenge bazobatela moto. Mais ndenge nini makambo oyo epai ya moyindo ezoleka te? Aye kosala association Amicale, esangisaki bayindo ebele. Na ba Ouest Africains, bandeko ba Maliens, ba Sénégalais bazalaki na kati. Na mondele kutu azalaki na kati. Aye kolobela oyo tobengaka na lopoto liberté, égalité, droit de l'homme. Moyindo aloba soki aza na makanisi na ye, abimisa yango. Mondele akanga ye nzela te. Soki ye alingi akota motuka oyo mondele akoti, akota. Bapekisa ye te. Soki moyindo aza na posa alia likasu, alia yango. Bapekisa ye te. Mpo na ntango wana, même papaye ya pamba, moyindo okolia papaye te. Kaka mondele. Sungula avocat mfimbo jibwange. Kaka mondele na ntango wana. Égalité wana. Awa égalité tomoni yango. Bokokani wana tomoni yango, mondele, moyindo abali mondele. Makambo oyo moyindo asengeli asala mpo na bolamu na ye, bapekisa ye te. Moyindo, bapesa ye esika na ye oyo esengeli. Droit de l'homme. Bambuta banengo. Lelo ye abundeli yango. Mais mosala oyo ye atiki, mais biso esengeli tozwa yango. Mosala ya moto, soki ekokisi mvula 100, 100 ans, eza elembo moko ya monene, ya motuya. Bambuta banengo. Mais biso, oyo babengi biso bangunza, ba matsouanistes, mais esengeli likambo wana tozwa yango, ni oyo mbongi ya Amicale ezali awa. Le 17 juillet, tokokumisa Mfumu Matsoua. Baoyo bayebi Mfumu Matsoua te, bakoyeba ye mokolo wana. Mfumu Matsoua, lelo tokoki komona mikanda oyo ye atikaka. Ye aloba te na lingomba wana, na ntango wana, bazalaki kolobela politiki te, bazalaki kolobela mpe losambo te. Mais kasi na nsima na ye, ntango ye abunganaki, mpo babungisaki ye, bamemaki ye. Toyebi mokolo ye akufa te, toyebi mpe esika ye oyo bakunda ye te. Wana mpe tokosenga yango. Mais kasi na nsima, 1942, ye bake na ye. 43, molimo na ye aye kosala epai ya Tata Nzungu. Tata Nzungu aye kobima na losambo, alobi ke Mfumu Matsoua ni ye mokambi na biso, ni ye mobikisi na biso. Akotisi nkombo ya Mfumu Matsoua na losambo. E mondele mpe abundisi, amekaka kobundisa mpe. Bitumba ya molimo mpe ezalaki. Ye na mupe na rue Nzungu, oyo bakoma kobenga rue Nzungu. Na mupe, ye mpe bitumba ya molimo ezalaki. Alobaki kutu même na mondele te, soki bolingi bopekisa biso, kasi batia biso kaka na kati ya sanduku, bakende kobwaka biso na katikati ya ebale. Oyo akobima na mabele awa, ni ye moto akosambela na ye na lipanda nyonso. Oyo akokufa, bongo akende na ya mai. Mondele alobi te, makambo ya boye ekosalama te. Mais kasi topesa bango nzela, basambela na bango. Ni ntango boyokaka mpisa, mpisa eza mondele moto apesaki mabele wana ya mpisa epai ya batata Nzungu, mpo na basambela na bango na nkombo ya Mfumu Matsoua. Mfumu Matsoua aye koyebana epai ya Bula-Mananga Ngunza, mpo Bula-Mananga ezalaki lokola kopesa lobiko, l'hôpital, kopesa lobiko. Ngunza eza molimo. Ngunza eza lingomba te. Kokanisa te ke biso tolati boye ni bangunza te. Lelo nakolata boye, mais soki bizaleli na nga ekeseni te na oyo ya kingunza, Nakozala mpe ngunza te. Oyo tomona bangunza makambo ebele ezomonana na kati na bango. Mfumu Matsoua akoti na kati ya losambo. 1944, 43 tata Nzungu, 44 tata Kusakana aye kolota ndoto, Mfumu Matsoua aye kolobela ye na ndoto, alobi ke ezalaki ndoto moko, batamboli na ye ti likolo na cheval, na likolo ya punda, ti, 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 aye kozongisa ngani Mfumu Matsoua. Ye ala kondima Mfumu Matsoua te. Kasi atiki mosala oyo ye alaki kosala. Alaki comptable na trésor na ntango wana, azofuta bamindele. Atiki mosala wana, ake kofungola lingomba na nkombo ya Mfumu Matsoua, oyo tozoloba Nyawila Matsoua. Nzembo oyo bauta koyemba awa ezoloba te mangomba nyonso oyo ekotombama na nkombo ya Mvulusi Mfumu Matsoua, kasi esengeli basangana, to bakoya kosangana mpo na batambola nzela moko. Bambuta banene. Mais lelo, losambo ekoti na nkombo ya Mfumu Matsoua. Mais biso ntango tolobi te Association Amicale Kilongo kia Matsoua, bato bakomi koloba oyo te, wana ekomi eza lisusu oyo ya Mfumu Matsoua te. Mais lelo biso tokolobela lisusu liberté, égalité, droit de l'homme. Liberté esi tozwa, lipanda esi tozwa, égalité, bokokani esi tozwa. Lelo, moyindo aza mpe mokonzi na société oyo mondele azosala. Tokolobela yango lisusu te, bambuta banengwa. Lelo, mabele na biso ekomi kokambama na biso moko bayindo. Bambuta banengwa. Mais lelo biso, makambo oyo Mfumu Matsoua akokisaka te. Lokola azwaki nani ntango ya kosambela te, mpo bitumba ezalaki nani, tobundela mpo na mondele apesa biso lipanda wana. Na ntango wana, bakoko na biso bakoki kosambela ndenge biso tosambeli boye te. Soki mondele ayoki kaka ke bayindo bazosambela kuna, bazosambela bokoko na bango, kasi awa déjà tozwaki fimbo. Mama ya fimbo, tokoki kosambela te. Mais lelo biso awa tokomi kosambela. Tokoluka lisusu lipanda te. Tokomi koloba sikoyo, tokomi koluka sikoyo nini? Molimo oyo Tata Mokeli atiaka na kati ya Mfumu Matsoua, ezala na kati na biso, totia yango na kati ya losambo. Molimo na ye eya kosambela na biso elongo. Ni oyo tolobi te, mokolo ya le 17 juillet, tozanga te. Baoyo bakoloba na bango, baloba. Mais kasi, baoyo bakososola, bazala na biso elongo. Association Amicale eza ya Mfumu Matsoua kaka te, ya Mfumu Malanda kaka te. Eza kaka ya biso na mbongi la kwa tia zimba na munda tsema te. Eza ya biso nyonso. Mais kasi, tofinga te, mais toya kotala, toya koyoka. Toza na mbongi, bambuta banengwa. Ni oyo ya motuya bateyi biso lelo awa na kilokela na biso, bambuta banengwa. Lelo, na kati ya Amicale, biso oyo tokomi koluka, bokoko na biso ezonga. Bizaleli, mateya, maye nyonso oyo eyalaki kosalama na bokoko na biso. Ezala makambo ya bokoko, ndenge libala ezalaki kosalama na kati ya bokoko na biso, na ba coutume na biso, ezonga. Losambo na biso oyo ya yambo mondele anyata mabele na biso, ndenge nini bakoko na biso balaki kosambela, ezonga. Bambuta banengwa. Evandeli na kati ya mabota ezonga. Sikoyo, baoyo baza na boyebi, tokutana. Oyo Mfumu Malanda alobi te, lelo na makanisi na ye, kasi esengeli bakambi nyonso oyo bazokamba mangomba ya bokoko ya kingunza, kasi esengeli basangana, tosangana. Totika nani baye oyo tozokamba, kasi bakambi kaka nani? Po bakambi, soki tosangani, tovukisi makanisi na biso, ata mvula moko, mibale, misato, tokoya kokoma monoko moko. Na nsima wana, soki tomemi sikoyo baoyo tozokamba, wana tokokabwana lisusu te. Tokoyeba esika nini tokokende, bambuta banengwa. Mateya na biso ya lelo ezomema biso esika wana. Mais kasi biso oyo toyambi losambo, biso oyo toponi nzela ya losambo, toyeba te, ntango ozosala makasi na mosala, sala mpe makasi na losambo. Mais lelo tozomona yo makasi na yo na mosala, kaka kokenda koluka mbongo. Soki likambo Na lingomba mpe eza oyo ezoluka mbongo. Yo ozopesa ya yo te. Mpata na yo te. Lelo biso awa tozosambela, mais bamosusu bake ku mosala. Mais toza na likambo ya motuya ezoluka mpe na mbongo. Tozomona ni oyo balobi te, mbongo ya kokende komela masanga, tozozwa yango. Mais kasi ya kobongisa likambo oyo ya motuya ezomonana lisusu te. Après, oyo azosala bolingo na ye na losambo, ntango Tata Mokeli akopesa ye lifuta na ye, tokomi konionga. Tomoni bongo bapesi biso ndakisa ya mama Mbemba. Nakanisi te bomonaka mama oyo, ye atambolaka na vélo pédalé, akendaka kosomba biloko na lycée kuna, atiaka cuvette na ye na mutu. Soki boyebi ye, azali na biso ya lelo awa. Soki bolingi omona ye, olobi bonangoni mosapi, olobi te, ah, ngai nalingi namona ye. Biso tokobimisa mama wana. Tokobimisa mama wana. Mais mama wana, ye lokola aponaka mosala na ye, ndenge ya koluka mbongo, kotiaka cuvette na ye na mutu, kenda kosomba koko, tomate, biloko kaka oyo ye atekaka na zando ya Total, akotia na mutu, azo pédaler. Asalaka mpe ndenge moko na losambo. Soki azwi mwa mpata na ye, mokolo ya lomingo awa, asombi paquet mibale ya koni, atie mpe na mutu, azomema yango na vélo ti amemi yango awa na lingomba, mpo biso totumbaka koni wana. Lelo, mama, ye azwi lifuta ya monene. Mokonzi ya mboka alobi ke ye azali meilleure maman du Congo. Oyo alingi amona ba image, bilili, tokolakisa ye ntango tokosilisa losambo na biso. Meilleure maman du Congo. Eza biso te, eza te o le maire ya Bakongo, eza te o Mfumu Malanda te. Ye moko mokonzi ya mboka. Ye moto apesi ye lifuta wana, prix wana. Bambuta banengwa, tosala makasi, totia losambo liboso, molimo liboso, nzoto to makambo ya mosuni elanda nsima, mpo na tolonga. Nakanisi te bateyi biso ebele, kasi mateya oyo, ntango tozozwa yango, totia yango na kati ya mitema na biso. Biso toza na mibeko 10. Mibeko 10 oyo, yango Tata Mokeli akitisa na kati na biso. Ya yango ekita, baloba na biso te, esika ozokenda, to liboso, makambo ebele ekozala, tokokutana na yango. Bapasi, ezala bokono ya ndenge na ndenge, nzala ekokota, bato bakokufa lokola basoso, kutu koleka basoso. Mais kasi, mpo na biso tobika, mpo na tolonga, esengeli bolanda mibeko 10 oyo. Oyo bazolobela biso, kobongola motema, bolingo ya bandeko, kovanda elongo, koloba bosolo, elonga, komikitisa, botosi, boyebi, bwanya, la maîtrise de soi, kasi mfonka wana ezalaka ndenge ya komikitisa, mais tokomanola malamu na lingala, mpo lingala na ye wana ekozala vrai makasi, ekowuta esika. Mais kasi baoyo toyebi lopoto, la maîtrise de soi. Ni oyo biso tosalelaka mpo na kolonga. Bambuta banengwa, bolimbisi. Tata na bamama, Amicale, beto, tumuka, façon butindi, c'est-à-dire musamu lweti. Sinkwa timinu nti, bo buba, bo buba. Kâ mu lumbu ti, ka tisiri kwa timinu tia mpamba ko, bimbangi bie kata moneka. Beto beni ya zimba musamu bonso wa tubonga, bonso wa tuwa, bonso ka tuwa wo ko. Kâ mu mbazi, bo be mu ndeko ndeko, ni ngula lwenga bata lwenga, ni ba bata tuntumuka. Bimbangi biabingi, beto bena beto busongelo mfumu, kani nkama kwa mpasi. Kâ ba ku mbazi, ntangu zakaka nsoka zi bena nandi, lamburi, koko, beto nsamu yilama, yandi beni kasala 37. Batata, mikanda mia Amicale. Bwa bwingi tadinga mi. Mfumu mwana ntulu wasilangana, wasilangana. Mu baka mio mpasi. Mira ba wuka ko. Kuluyalu, ti kuluyalu ka boka mpasi. Kâ bwabu mia beni kwa miziri, na mpila yi mituriri mpe bimangu. Wo kwa lubele, kala wiri wo ko. Mia beni miziri mikanda mia Amicale yina yeka mfumu tioni beni mu 1926. Bimangu bia mpila ya wuyi. Mu semaine passée kata bakiri mi. Muna busiri bimangi bia mpila ya wuyo. Ah, batata na bamama. Mpeve mpimpa mwinga tuzidila kwandi. Ah, mpasi za mpamba. Ah, mpasi za mpamba. Beto mu mvutu wa nti. Ni lubwana kwa bole na batatu. Sarinu ka mbawu. Ka lukela ni kiyoka bantu, ka miboke matondo, ka tibokela ko, bo balubani baba bole, sarinu ka mbawu mbo buba. Buna tata, mama, bakwaku mu bole bakwizi bwana. Tala kani ntangu zakaka budinga kutula ni mpasi bubuzi bwa. Buna nduka zolo sunga tata wa selu mule. Mama mosi wayiza kwaku wo mundele. Nkuvila Elizabeth? Elizabeth ngeta. Tasambila kwaku. Ni yandi wayele kuna bitini kuna wele nia bukila. Ni kamweni ti mikanda mie kuna salu mi baka, ni katambikiri mi. Ni yandi watambikiri mi. Katutambika, katambika tata Mawima kayokele. Konsidé, die ta kutambikila mu matu mingi. Nka nzanda, bune mia dukisa ko 2500 na 3000 keti ba, tisi ka mu, wakuza 2500. Wuna dukisi mina miamiansoni, wuka vele saka ma. Nzanda na nzanda. Nzanda na nzanda na 2500 na yena. Mukanda mosi 100 francs, 100 francs, 100 francs, badukisa na yena. Mu 3000 kani na 2500. Ni hana tata ti mangu bia mfumu sala bita sala. Beto kwa ta kala meno ta sa ti diaka ti. Mazono mosi yikana 100 000 ku. Ku Mputu yatukiri, batambikiri ye kuneke, yenda turisa, kuna contribution meno mu Amicale. Tia tata ti, beto tekela mbongi ya ta sena musinsa, ngati bo balandila. Bo balandila mona sa musinsa beno ti lubakiri fe. Eh? Kani rusweka ko tata lemvo ako, sena musinsa. Taleno, taye futa, odolo 300 000 ku préfecture. 300 000 mu 3 jours. Tekani, 127 000 tubaka kani, 150 000, ya tasiri hana. Musali ya matu yikaka, teli hana, 170 000. Ye sali ya matu ye ku préfecture, ko kaka, kakangama kangama. Musali ya bibliothèque ya matu ya rectorat. Ko, nkina. 170 000 teli hana déjà, mazuzi kwa tele, ya hana. Mipata duka mita kwe duki. Tiangu tata ti, mbongo zo zi bahana mu tintwari, bu dia zo ndoko yena ko. Bon, nge mpe bampangi baheni ku heni ako, ndoko mpe yena ko. Weka ni bo we. Bon, nge wa mbongi ta, tomo tsono banza. Nge wa mbongi dia kwa ko, dia kwa ku nata kaka ni tima ko. Nge wasungama we. Na komba, kani komba, kani nkuni wa bakaka. Nsoni ko. Kani nge dia, bampila mpe mu dia. Mu nionga mpe, na mu yinga. Ka bahanaka tima ko, ni bavulu bana mitiatiri mpe, miamingi bazinga bamonaka clair. Kaka ni tima ka, kasaka tio. Ndoko ya nkaka ye. Tuwisane, tala be kuna bizi hana zazingi, nge ka zina ko bata ku tombela, nge hana kwa ndambu. Ambi zazingi toko dukisa kaka. Mikinzi mio tusaka kwa luhana. Boko mi kwendela. Taseno bunsungu ta beno bantu bena mitima. Enka sukulu. Echa. Longo tukubamane. Tuvutulu karila. Wifi kaka kala ta futa. Kakise mama mpe kala ta futa. Meko nana busungama ko beno. Taseno bunsungu batata na bamama. Balongo, tukubamane? Ngeta. Eka bitini tubele, bitini tuka kwenda, busi ni mwendo kuna. Bisimbe bia mpeve tulombele. Bisimbe bia mpeve tulombele. Seno mpeve tulombele. Bisimbe bia mpeve tulombele. Oh, mazolo. Oh, mazulu e. Mazulu maduma. Ntoto miepasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka. Eyaya Kongo. Oh, mazulu e. Mazulu maduma. Ntoto miepasumuka, bisimbi, bisimbi biakulumuka. Eyaya Kongo. Oh, mazulu e. Mazulu maduma. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka. E biayala nkumbu. O tieno ngangu tulombele. Bisimbi bia nangulu nata biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na. O tieno ngangu tulombele. Bisimbi bia nangulu nata biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na. O tieno ngangu tulombele. Bisimbi bia nangulu nata biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na. Oh, mazulu e. Mazulu maduma. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka. E biayala nkumbu. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na. Ni tieno mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na. Oh, mazulu e. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka. E biayala nkumbu. Oh, mazulu. Mazulu maduma. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka. E biayala nkumbu. O tieno mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na. O tieno mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu luyoka biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na. Oh, mazulu e, mazulu maduma. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka. E biayala nkumbu. O tieno ntoto tulombele. Bisimbi bia ntoto luzika biabio, biabio biatula ntantu mu Kongo na. Ewa we o, ewa we o, ntoto zulu sala. Ewa we o, ewa we o, ntoto zulu sala. Ntoto bakolo beto base. Ntoto zulu sala. Biba bieto base. Ntoto zulu sala. Ntoto ni kupemba base. Ntoto zulu sala. Kongo base. Ntoto zulu sala. Ntoto Mpungu Tulendo wato. Ntoto zulu sala. Ewa we o. Ewa we o. Ntoto zulu sala. Ewa we o. Ewa we o. Ntoto zulu sala. Ewa we o. Ewa we o. Ntoto zulu sala. Tundule tusingasi momo tata mwele nsibu tata walingila ko bena ni tukalu nani tata Mpungu Tulendo. Watolosulu mu kumira mina tata buna beto babansoni tuna tanguna kumira mina. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, maketika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, maketika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, maketika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Mpeve kumira mina. Katutekelandi, katulandilandi, ka bwe be buderede. Buna tata bwe be buderede mu bitini biabiansoni, kwa beto twena nitu vula vula tata. Na kwa balumunu na nitu, ngati monso na matukanga mu kintwari, manunga, meni ndetela kwele mfu, kwele mfu muna mfu nyonso, ngeta, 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 nkasuku. Ngeta. E bia longo tulombele kaka. Kani yaye, e bia longo tulombele kaka. Kani yaye. E bia longo tulombele kaka. Kani yaye, e bia longo tulombele kaka. Kani yaye. Batata na bamama tobembola se. Kani yaye, e bia longo tulombele kaka. Kani yaye. Batata na bamama tulombela se. Kani yaye, e bia longo tulombele kaka. Kani yaye. E bia longo tulombele kaka. Kani yaye, e bia longo tulombele kaka. Kani yaye. E bia longo tulombele kaka. Kani tulombele kaka, tiari yaye. Mbevo nlongo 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 tulombele kaka, tiari yaye. Tata Mampungu, Mpungu wa Tulendo, kimbangi na kifwanikisa tusiri mu nlangu, Tata Mampungu Tulendo. Buna bu twena vava, bu tuneti mpeve zeto, Tata. Buna lusakumunu lwalu, Tata, lwalukuna mu mpeve, Tata Mampungu Tulendo. Monsono ma tula kekula, ma tuna lombela, Tata, maba yaki yaki, Tata Mampungu, Mpungu Tulendo. Ku ba batusiri kiminu vava, basiri mu zinzo bata ma lombela mitini ya bansoni. Kwele mvu kufutukiri mvu, muna mvu miansoni. Ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Bongele buka tusakale batata. Tukunzire. Tutondele. Banlongo, tukwamane? Kieso ka kieso ko. Kiese. Mais bimbangi biole bena. Tia ntete nsayi ya kumbakiri, nti tia nalendi, vidéo nalendi. Mfumu Hata wakwelese mwana wa mukento. Kaka zakale mbwaki, wukela ngu ku manima. Mwana wa mukento wizi fukama ha malu mandi. Ara kwamba bambi, nganga, bambi, bambi, nganga, bambi. Tata mpe zokere nga wi maboro ke. Bongele kopa dia malavu ma nsamba. Tane tokolele kuna. Malavu ma nsamba basiri ti tata nwa kwaku, e nwa. Malavu ma nsamba mfumu Hata kasiri timbangi mu titamba na mwana nsamba. Ka whisky ako, ka champagne ako. Nsamba, malavu ma nsamba. Mboko, mwana, nsa zuka ta kwizi songela tata kwe, mbele nke bakala kwe, tata mu zura hata mu timbosi. Beto makwela, tata tala yandi chef de l'État, bampana zana batukiri kule, étranger balembolo zaba zura beto. Ka mu timbosi basiri titamba. Wa beto na beno bambeta nti, o bantu beko mu lumputu. Lusiri titamba mu lumputu. Bantu. Meri talanda. Hana mfumu Hata bakuntele. Sa. Timosi peut-être nga ko bele mpe muvwatu wa lusansu. Nga batumolo singa. Eka ka musama. Dimbu tina mena yangalele. Tia mizole, mivwatu mi tusambilaka mifweti baka mia nsema. Mia tomo delakana. Bo ta mona ngwala mvwatu mvindu wena ngati, ma tuta mu manga savon, bene mu hana 100 francs kasumba savon, ngati batomo singana. Tabakeno na batsema, ka tuwiri, eh? Ntula kwa yena. Mbuta banengwa bolimbisa biso. Kanisi ke mwa mateya wana, mfumu oyo apesi, eza mpenza ya motuya. Na biso oyo, tolingaka nani komona, oh, fallait lopoto ezala, fallait eleka na ndenge ya kimondele. Mokonzi ya mboka ye moko abalisi mwana na ye. Kasi asali ndenge esalamaka na bokoko. Mwana amemi masanga epai ya tata na ye. Balobi mpe na nzinga ya mboka. Balobi na nzinga ya mboka, tata na ye mpe azongisi mpe na nzinga ya mboka. Tata ni mokonzi ya mboka. Et pourtant, ezalaki na baninga bawuti mpe bamboka mosusu oyo bayebi nzinga wana te. Mais kasi ye alobi ke oyo eza bokoko na biso. esengeli ekenda ndenge ekendaka. Bambuta banengwa. Kasi biso awa tokomi, okomona mabala mosusu ekomi na lopoto, makambo tout ekomi na lopoto. Bambuta banengwa, tozonga na kati ya bokoko na biso, bambuta banengwa, bolimbisi. Na bopeto na beno. Balongo, tukubamane. Eka, nta banza wuma tubele, ni mu tatamana twekena. Bonso bu tutele ti ku lusambulu, ni mpeve yitekela mantwala, ni mpeve yisambilaka. Buna, bonso bawiri mana kutulonga. Bwabu, ti tazikuleno mpeve zeto. Twabakuleno ngana bu tuzi tula vava. Tuka wola dia 10, 10 heures tubatikiriki, ti hana tumanisina, me ngana ntini sa baka, peleko ntiri baka. Ti tabeno mu mpeve. Kwa musunu zeto, tiya twa wuto, ni yandi sala salu. Na timinu tieto. Bo tukwe sungamane tiya, bu tukwe tangiri nkunga, bitini ni bitini bitulanda, nge muna kati bila, lomba ku tata Mampungu Mpungu Tulendo, lomba ku mbazi na ntumi zozo neto kintwari yawa, bakuziburila, wabakula, madema mo miziri naku, makutwani kala naku, kuna tifulu tiaku, ngati yaki yaki laba. Bambuta banengwa, awa tukukota na kati ya mabondeli. Biso awa, tolobi te, toyei kosambela mpo na molimo na biso ezwa oyo ya motuya, mais kasi tokosambela na molimo kasi na nzoto te. Moto oyo tozomona wana, ntango ozotala moto wana, bapasi na yo nyonso, makambo nyonso oyo yo moko ozokoka kobongisa te, pesa yango na moto wana. Ya mabe ye atumba yango. Kasi ozwi lisusu moto wana, okotisi yango na kati na yo. Epela. Mpo na oyo akoyaka kosala yo mabe, aya kokuta kaka moto, ye moko na ye moko akima. Bambuta banengwa, tozonga lisusu na makambo oyo toyei na yango awa, mikumba wana, tozonga yango lisusu na bandako na biso te. Totika yango na moto wana, mikumba wana, moto adikisa yango. Bambuta banengwa, bolimbisi. Bangula tina ndemvo. Tukukanga matuka. Mbote wana. Oh, taba ya sarere, Satana, batabakere ngandu, oh, ngandu yo ya beto. Buna buma bakanga ngunza, ka beti moyo ko. Ngolo bakwenda, kuzanga datia. Buna buma bakanga tata, ka beti moyo ko. Ngolo bakwenda, kuzanga datia. Oh, mono yakanga. Mono yakanga. Mono na ye tata diandi. Yandi kusutula. Oh, mono yakanga. Mono yakanga. Mono na ye tata diandi. Yandi kusutula. Oh, tuti didi. Masumu maboto kibeni. Tuti didi ya. Oh, tuti didi. Masumu maboto kibeni. Tuti didi ya. Oh, sauti mwisa. Oh, sauti mwisa. Sauti mwisa. Meso mamono kibeni. Sauti mwisa pe. Oh, tata na misa minda. Mama sata. Oh, tata na misa minda. Oh, takumama Satana. Oh, tata na misa minda. Takumama Satana. Oh, tata na misa minda. Takumama Satana. Oh, mbandu yayi. Mbaluka, mbaluka. Mbandu yayi. Papa seko mono yayi ndombe. Ka luzeyi ko. Oh, mbandu yayi. Mbaluka, mbaluka. Mbandu yayi. Papa seko mono yayi ndombe. Ka luzeyi ko. Tekweza mama wa ndombe, sera ningana. Oh, sera ningana. Sera ningana. Tekweza mama wa ndombe, sera ningana. Kongo sera ningana. Sera ningana. Sera ningana. Sera ningana. Kongo sera ningana. Sera ningana. Tuka, tata, lunga kwa tata, lunga kwa mama, lunga kwa tata, utisi na madema, tata. Kansi mbawu ya wi tata, lendo, silaki mbangi, kufanikisa. Buna tata, muyuka, muntu, mwana, bulunga. Tata, za mpeve za mbi za tutanga, tata, tiya mbawu, tata. Mu mama soni, singa mende, tata, kwe kamba kani, tata, muntu, lendo, kwe kani, nzila, tata. Buna ni tiya, tata, muntu, mpeve za fwila bwani, tata. Mbawu ya wi ya lemisa makati meto, tata, Mpungu Tulendo. Beti mona bamona kwa, bitu babo kwa, tata, Mpungu Tulendo. Babo, tata, Mpungu Tulendo, basa, zo bapeleko, tata, bayayasa, tata, bakotele mu mpasi, mu fweti kusiza zo, tata, kubasila ndembo, tata. Mu beto twela wa, tata. Funa kintete beti bata masa ku lupitalu, tata. Nena na bantu bata matimuna. Tata, hana kwa kumfumu, tata. Muna nzo tulembele tata, yaki yaki mu beto. Ti makanda meto tata, muna beto babansoni kwele. Ngeta. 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 Muna lulendo muna zola kwa kunlemvo Mpungu se, baba ku baturi ya fulu kwa kunlemvo tata. Tantete fulu kukule kule kwa ndimi tata, ndimi kama wakati mwana kule kule. Mfuta mfuta kusala mta kusala mwana mwini tata. Nini ni wasongele ni wabakulu ni kudia mfumachuma. Ni tata Pierre Kinzonzi ni mbongi ya yu. Ituka mu lusansu lweto. Muna mananga ni wakotese muna musamusu. Watete nzungu wa namba kuta kuti. Muna bantu, kuta kilongo ya watu nami ndo kalongo. Tini saluta shili kulina kuna tata mana. Tuna kalomba lulenda la Mpungu. Tata, ya ntantu ya kuna mpungu. Nini ni watinga mukabaka sa nsili za kutiaka zeto. Mfumu Matsoua, kabusi wa mambu, bukani mutia. Buna, lokela kia ukikani. Mpamukulu moyo salu tiwa isila mukolo kuna Boston. Buna lunungu kuna lunungu. Kanso bana badinga kamba kana kero kadieta. Buna bunkungu mutsilu tiwa sila. Tata, nungu muna nungu na mvula nkama. Za salu kia Mfumu Matsoua. Za salu kia bala ba ndombi, bala ba Kongo. Nunga muna nungu. Wuna wazibula mikayulu, zibula bweza, zibula nsambi na kuba. Bizi ni mfumu, mfito kusuka kumusu. Baba balunu. Mayela ma kimpeve ma tinsuni tata mama. Nsika munu tata mu kimpeve mu tinsuni. Mikayulu no fulumuka. Tala bimokisi batambula bitwayi bia bidimbu bia mfumu. E tala ti kwaku, kwa mbuta muntu tambula bidimbu bia mfumu. E tala ti kwaku mfumu seli yeto. Tuka. Kwe, bamakesa batambula makombo ma bata timbangi. E tala ti ku bamama, bata timbangi bulu bunga kimene kukulu kansa mbokela paka zima mukuna tima mukulu ramina. Tala ti babobe mu kwa musungu, mu kwa musungu, ni kwa lumene. Banza ti fulu tia na wila Matsoua kuna mbanza ti tata Kongo, tata na ntala. Banzila ti zimba la kuna mino kuna mbanza mputu mama ze. Mama Muyelo. Tuka bamama bafuni. Bafuni muyelo bamama kusosa. Batata Nkiwabo bakama kulu, batata Malanga. Muna babanzileno mfumu. Lusakumuna bamu bawu. Na mbanza la Amerika mama bien, bena zo tata banzileno bo bankama kulu. Na mbanza la Amerika tunalomba tuka batata. Ngunga, ngila ngati. Na mfumu ya bitezo na tata mubela babanzila. Tuka, na mbanza Mputu batata kitelo zila sina songa mfumu. Na mpaka ya biya tata luyungula bamu yanzi. Batuzebi nkumbu tutangulu kwa kukumu za baku. Tuka kanduma mama. Mama yibizi kutusonga. Dimbu na mangu ya moneka tiya twalema. Beto bankama kulu tavundumuka mu mwela. Balo mu kwela bakwela kwawu. Balo mu buta babuta kwawu. Balo mu sala basala kwawu. Balo mu na nkari bakazi nkari. Yo bia nkama kulu, nitu tukwe bele za kwasa. Mbe fe tuna ntantu mu kata tuna vayika. Bia malu, bia moyo, bia mutu, bia nyama, bia mpila ka mpila. Zi AVC beto bayokela mu ndeko, zi tension zayokela mu ndeko, zi estomac zayokela mu ndeko. Tata, te makanda meto, maziku meto, yekolo kwa nge. Yeto Kongo mpe tuyekolo kwa nge na lusansu lweto, kutila kwa malonga, mbangi, mbangi za bindende basika baba ku bikapu biaku tata, mfumu ya katuka. Bala ba lukolo basinzia kisami, batusidili na kumama, tata, buna babanzi batensi ka mayela. E kambe yini mbangi ya makala ka babonga musamu mwanga se. Mbuta basila timbangi, mbuta mbo timbangi, nsila nsi. Lomba neto Kongo tuyawule. Bamukulu moyo mama Kimpa Vita ngole kama kwiza. Tuka Amicale, tuka mia nkama kutu. Tieleka bampeve tulambula kangana mukulu mukulu siela. Bazolo zieta ku nsi za nzenza. Tata mukanda wo ka mpasi. Kani bubu ro kare bazieta ka mpasi, passeport kwa kubona ko. Zi visa tata zi ka mpasi kaba kaka lusalusu bazolo kwenda ku nzenza. Tata zibula ka kusaku. Kansoko basiri, kansoko bakele. Hana bweso, hana lende mu mpata tata. Yaki yaki le bakulu ko kulu ko ngana mukulu mukulu siela ngeta. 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 Kasukulu. Ngeta. Ngati kwa wu, wuna zu, di kuntwari, musamu mbazi, buna batata na musili. Peut-être eza na moto aza na likambo, aza na motuna. Batata na bamama, ku beto bansoni ngati muntu wena nsamu. Ame nsamu wena ni nge ti tahana, anga ntelo kwa. Ntia kwa courage, beto bansoni ya mbongi tuna, wo bana nsamu songele kwandi. Bamusumikiri kwandi, bamusumikiri kwandi. Ame ka ntiri ka comprendre ko mwe ye, ou bien nsamu we, tele mpe, bakusiri na expliquer, bakubanguliri. Ah, kani même, bo kusiri ki geste ka ntiri ka comprendre kwe, geste yi bo yizo tala bakubanguliri. Tondele, ka tieka bo, bo tuhana zu ku bansweki. Ndio mvwene. Mazu ma beno tata bokela, ka tata na mama ntsina ndio. Bilumbu nsambwadi bineto bia nkomamanu. Bo batwe mu tambula bidimbu, tambula ka bo takomeno nguria koma talombeno ku Mpungu. Wa bu tieleka mipata mpasi meka, ka talombeno ka tubakisa bimangu ni bo bikwe monekene. Bilumbu nsambwadi, 7 jours za nkomamanu. Za beno ka bo lusila. Ku ba bimokisi. Tata Lumbula tambula bidimbu bia ntimbuke. Ba makesa, bata timbangi tia kikesa mu vwatu mia ndombi ka mikondo ko, makombo, ma nguria ma beni ka makombo ko, ka makondo ko. Bamama bata timbangi mu dibundu dia Bula Mananga mu kumira mina mbongela kwa ta zimbana muna tiema babole. Miele mpe mina mitini mia zibuka, bazolo beto na kese nkombo bata timbangi. Mbota manu bata ye bonso batema ka vula vula ki mbangi. Ngati tazaba nzila yi tulanda, tazaba tabakula tikulu tieto talongoka. Ni ku bata kwe longoka ka bio bio koko, ngati bazaba mbongi ka bo badiatila. Ka tuwisana, tazibuka mikayulu, twendi kuma ntwala. Zona zo ni nsangu zibele nani mu turisa. Bilumbu nsambwadi biala kutikiri, ha? Kansa bilumbu, kansa bilumbu. Bala kota, lokela tia wutio, ngati yaki yakira pamu nitu. Nkasukulu. Ka bia nguri tuketi taka, mfumu mia kwa kabangure. Me tukubikiri, mandanda, me lumingu. Tutwarisa tata Mikwiza Sunga Dio. Sambu, twena, sambu ku batata, twena ku tata Bimbakila Jaurès, ku bamama, mama Bikumu Ruth. Sibu Kongo wena ku mama Ntombo, mama Mutombo Claudia. Lusalusu lwena ku mama Nyere, mama Dikamona na mama Yembo. Kombolo Tifulu, SOS, tulombele mbuta muntu. Kombolo Tifulu yena ku tata Mawima Dorion na tata Miansoni. Batambula bidimbu ku mansuka bundana tubundana tadibuzola. Ka tuzingila ko, mwa 5 minutes kwa. Atata wa nsileno nlemvo. Nsileno nlemvo. Eka nsangu za tuwiri, ka nzonzolo turisa. Batata na bamama. Bo tutula ku tifulu. Na batubâ kwa, batuvumbukila ku tifulu. Ni bu sa ti bo batukota samedi, mu kubama kwawu. Ka vula vula lokela, ntangu ya lokela yibatikiri, bu mona bakaka, ka balweti timvwatu ko. Kani kusekele, peleko ni kubaka. Bon, siri sisa tifulu tiaku wiziri wisambila, wiyokesela mpimpa kwaku. Ntangu yo yayansoni, 5 heures ti 9h40, 45, 50. Kwa zebi tiko ti mu tifulu kota. Ka buna bunsungu ko batata na bamama. Nta banza ti, tukwiza kata matela mu lumputu, objectif ni lusambulu. Wula ro buri ta fwana ni kubandakani, mu tilwatila mvwatu, mu tibela déjà mu kati. Mu ntangu zibâ ko bakaka, mu ko batirika balweti mvwatu ko, ku batata muntu kani lomba sambu. Ka buna bunsungu ko, twasakeno bunsungu, mu bubote bwa beto beni, buna batata na bamama tshimwe. Diaka mulemvo, no mungwile mbuta. Mfumu ebu katutelele. Bo bata botama, babansoni. Na bo batiri nkumbu songa pele ka zololo kwandi. Kasonga nkumbu liste ya zibuka. Beko bata landa formation. Ni bo, eh? Mboko, beko batiri landa pele ka tâ ti zololo kwandi. Ka botama ka ba baptisé. Kiza ka kota ka landa, ka bena exclu ko. Buna ni bo tusingasa, mu ngwilu ya mbote. Bo ku mansuka, tonso yi, ni ku tuta bundana. Bo tuna tuni, na mivwatu nga tita beno zaza mulemvo. Mbote katambikila ntalisa dibundu buna tata na mama tusila no mulemvo. Kwa mfumu beto wa ngolose. Tutondele. Ah, tutondele, tutondele, tutondele. Kwa mfumu beto wa ngolose. Mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwezela. Mu tisonga diaka ndiena tata Tarange beni, Tarange beni. Ndiena musi Mbembe, mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, ntimbangi, vo muntu wa lusulu ya kumira nina, tusambili. Tata Mampungu, Mpungu wa tulendo. Tata, ntete ni matondo mabundu. Bonso bu tulombeleke kuna bantu, Tata. Ka beto ako, mabanza meto tuweti bwabu bwanunga. Kansi, nge kibeni, Tata. Mu mpeve yaku ya bumpungu têle ti, twasambila, twabundana, mboko mbatukulu na nsukunu, Tata, yabela, bubu yibelele. Matondo mamingi, Tata. Buna bwabu ni vambana, tuka vambana, Tata. Batukwendela mu zintambi, bakukota makumbi, Tata, kulu nandi sinza nandi kuluku kuluku, Tata. Ni tusiri mana lombela, Tata, muna muntu ka muntu. Abele, Tata, kabaka mvutu. Mu beto nga, Tata, abele beto babansoni tazibuka mu mpeve. Ngati, Tata, tuzita tabi mbangi ya bibote, Tata, buna ni dio tulombele, Tata. Kututana, kutuvwa, kututabila, kwele mvu, kufutukile mvu, muna mvu nyonsono, ngeta, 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 nkasukulu, tukunziri. Abu, lukunu nkesi na mayangi batata na bamama. Bo bakota ku lusalusu. Oyo, oyo bakokota na kati, mpo na kozwa lobiko. Go. Kama zebi.